Кыратык оҥостуом. Туохха? Арчы маннык гынах. Отуо. Отуо хайдах эрэ. Чэ бурдук һэп. Хайдах баарбына. Туох да мааска иин диэн манна көрүллүбэт ютубка. Онон Марасаай марасаайынан, харасаай харасаайынан диэбит курдук Аата баттахпыт кыратык хомунуохха уонна билигин кэпсэтиэхпит, үлэлии таарыйа. Оттон бүгүн пятница. Пятницаҕа таххааччыбын прямой эфирга уонна бүгүн хайдах анонс иһин ыыппатаҕым, дьонум ылбатаҕым. Туох диэммин. Дьэ бүгүн муҥха буолла эп. Биһиэхэ бэйдиҥэҕэ эбэ муҥхата диэн олох дело святое. Уһун. Ыһыахха тэҥнээх улахан быһыы-майгы диэбит курдук. Аһа, онно муҥха кэмигэр оттон биһи эбэбит балыга үчүгэй эбит буолан туох киһи бөҕө кэлэр. Ону вдруг баар ыалдьыттар иин көтөн түһүөхтэрэ диэммин прямой эфирим хатаныа уоҕа диэммин биллэрбэтэҕим. Бу сылга биирдэ дьон кэлбитигэр прямой эфирдээн чобугуру олоруом да дии. Ол иһин. Вот, оттон балык кэлбит. Папабыт үлэлиир онно муҥхаҕа ол иһин балык балачча кэлбит, ылбыт. Петя аһа хараарда. Умунна ити киһи түһэмэппитин. Петя! Петя! Наушниктаах олорор. Хараарда дьол көрөн турдахпына. Мин эйиэхэ эппитим бот киһини хаһыытатыма диэммин. Көрдүн ол. Буортуйда баҕалаах аһа. Тирээпкэн ити сытар. Бартын бэлэмнээ диэбитим дии. Чэ. Ас астыы дьэ Хоруорбут да? М? Чэ сыыргын кутан кэбис. Уже прямой холбонон турар. Туоххун араа духовкаҕын. Дьэ хайдах баарынан. Туох билин балык ыраастыахпыт уонна өйбөр туох көтөн түспүтүнэн буоларын курдук как всегда. Онтон туох диэн ааттаатым? Эпидемия э, интернетинэн үлэ кырдьык дуу, һымыйа дуу диэн да. Туох үгүстэр итэҕэйбэттэр, конечно. Интернетинэн үлэлээбитим. Чэ, бастаан бэйэбин билиһиннэриэм баһаҥа дьоннор ин көрүөхтэрэ. Туяра Жиркова диэммин Уус Алдантан Бэйдиҥэттэн хаҥарабын. Уруккута педагогпун, туох элбэх оҕолоох ийэбин. Уонна сүүрбэттэн тахха сыл үөрэх эйгэтигэр үлэлээн бараммын, бу 4 сыл буолла. Туохха интернетинэн үлэлээбитим үһү. Бу маннык куукунаҕа олорон эрэммин. Куукунаҕа олорон эрэммин үлэлиибин. Дьону били дьоҥҥо кэпсиибин, ыҥырабын. Дьоннор итэҕэйбэттэр буола биллэн турар. Хайа буолбут чүөчэний диэбит курдук сымыйанан кэпсиир диэн, мошенница буолуо диэн да киһи оннук саныы барда дии. Интернет буолуо ини, бизнес буолуо ини инник диэтэххинэ араас пирамидалара ханыы түһэллэр һэ. Мин онтон дакаастаары диэбит курдук оннук буолбатаҕын туһунан кэпсиэхтээхпин уонна уопсайынан мин сыалым-соругум диэн тугуй туохха киһи биирдэ олорор үйэтигэр бэйэтэ баҕарарынан халайынан бэйэтэ баҕарарынан көҥүллүк олорон, көҥүллүк тыынан диэбит курдук да бэйэтин баҕа санааларын олоххо киллэрэн оннук олоруон сөп. Особенно бэйэм курдук тыа дьиэлэригэр аныгын сөп. Бэйэм курдук холобура дэриэбинэҕэ олорон хаалбыт түөтэлэр игин түөтэлэр эрэ буолла да уопсайынан уопсайынан бэйэни маннык наһаа намтатыммакка киһи барыта холобура хатыыр, киһи барыта кыайар, эн эмиэ кыайаҕын, кыайыаҕын, хатыаҕын диэн эрэл киллэрэ сатыыбын. Туох диэн чахчы холобура бу аан дойдуга арааһынай возможность диэн нууччалыы саҥарыам возможность бөҕөтө баар холобура ити аан арыллан кэлэр бу аан арыллан кэлэр туох киһи холобура ыксаллаах быһыыга-майгыга түбэстэҕинэ ол аата буоллаҕына били кредиккэ ыктаран дуу туох эрэ ыарахан ситуацияҕа түбэһэн тутуту-тутуту биллэн турар оттон буоларын буолбатын гынан баран холобура биһиги итинник холобура проблематтан кризистан хатаан тахсыахтаах эбиппит хатаан тахсыахтаах эбиппит холобура Ытыы-хоҥуу олорбокко да, ытыы-хоҥуу олорбокко хатаммат, табыллыбат, миигин ким өйдөөбөт, миигин кимтэн таптаабат иин диэбит курдук холобура оннук ытанан хоҥорон сууланан кэлэнэн диэбит курдук туох күнү-дьылы онно бараамыахха баар эбит. Киһи бэйэтэ бэйэтин холобура Халайынан, ис кутун көрүнэн, халайынан олордоҕуна уонна сөбүлүүр идэтин баһылаатаҕына, баһылыырга дьулустаҕына, иһин барыта табыллан иһэр эбит. Мин ону этиэхпин баҕарабын бу дьоннорго наар. Элбэх оҕолоох ийэлэри холобура мин наһаа өйдүүбүн. Биһиги аамастаан оҕолорбутун өрө тутабыт дии. Өрө тутан кэллэхпит ки баччаҕа диэри. Мин олох кырдьыгын хайдах баарынан кэпсиэҕим иһэр туох диэн бэйэҕэр наскы да ылар хаччын уох диэбит курдукпут да олох чэйин эттэххэ оннук этэ миэхэ чэ бэйэҕэр чэ ол туора олох необходимо инник туора чэ ылан бараҥҥын бүтэн хаалаҕын диэбит курдук ону даҕаны суобаһар суобаһаргыы суобаһаргыы аха онтон Оҕон туһа уола даҕаны дьэ кирийиит түһэ-түһэ дии курдук дьэ умса төннө түһэ-түһэ оҕолортон эрэ хаалсыбатын, киһиттэн эрэ хаалсыбатын дьэ айкабын туох диэбит курдук барахсаттар бүтэһикпитин барытын оҕолорбутугар туран биэрэбит дии ипотекаҕа киирэ-киирэбит дьиэ ылан биэрэбит диэбит курдук дьэ Уонна ол кирэдьииппитигэр баттатаммыт устунан ыалдьан киирэн барабыт уонна бириэмэ биисийгэ турбат, сааһыран иһэбит да, сааһыран иһэбит, үлэни-хамнаһы кыайбат буолан иһэбит. Төһө даҕаны баҕар үлэлиэхпитин баҕарбыппытын иннигэр доруобуйабыт айгыраан, алларыйан иһэр, бириэмэ булааһын иһэр, олоҕум булаа тупсан кэлбэт диэбит курдук. Оннук курдук балаһыанньа баар. Ымыйа буолбатах. Оннук баар. Барыта кэрэ, барыта туох, дьоллоох, туохтаан олох, дьоллоох. Бэйэ кыдьык күн аайы олорорбут дьол һэ. Дьол тематыгар эмиэ хайыаҕым. Били миэхэ маннык этэ, чэ тастан көрдөххө туох диэбит курдук. Чэ икки педагогтар үрдүк үөрэхтээхтэр диэн да обычно ай үрдүк үөрэх диэн аан ньиэрбэни биирэ учуутал биирэ чэ мин эмиэ учууталлыы сылдьыбытым завучтуу диэн сылдьыбытым хайаабытым уонна үлэ суох буолан ол детсадка үлэҕэ киирдэҕим дьэ кийииттии кэлэн баран Тиккиэн үлэлээхтэр, айкабын дьолох, аһа, түөрт оҕо, дьиэ-уот, обычный деревенскэй аһа семья уонна Иһин биир холобура мин бэйэм бэйэбэр баҕарар баҕарарым туолан испэтэҕэ диэн курдук да. Киһи оттон баҕа санаата диэн муҥура суох буоллаҕа дии. Биһи барахсаттар ол оннук бытовой проблемаҕа туохтан хаалар эбиппит. Даже кыайан маннык били мечталарбытын да оннун биһир эбиппит. Мечтайдыаххын да куттанаҕын да тоҕо диэтэр туолбат состояние буоллаҕа дии. Хайда эрэ бэйэҕэр көҥүл биэрбэккин игин. Оннук күн-дьыл ааһан иһэр, тугу эрэ хордоноҕун муннанаҕын, тугу эрэ үлэлээбитэ буолаҕын, хотторолаабыта буолаҕын да хатыгын таһатаммат. Барыта үргүлдьү ол үлэлээбит хаччын сыыһа бара турар диэн. Оо, бу балыктар бытаата хантыыннаахтар дии. Оннук. Онуттан бу Академия успех вместе диэн интернет-портал наһаа үчүгэйдик холобура киһиэхэ оннук олоххун көннөрүнэргэ, бэйэҕин бэрээдэктэнэргэ, уонна үүнэргэ-сайдарга, доруобай буоларга, үптээх-астаах, харчылаах буоларга наһаа үчүгэй кыах биэрэр, возможность биэрэр. Ону буоллаҕына биһиги өйдөөммүт таба, таба, таба өйдөөммүт уонна таба туһаныахпытын наада. Эп ону буоллаҕына били дьоҥҥо эттэххинэ буоллаҕына сразу ээ мин ону сатаабаппын, мин ону хантан сатыахпыный, дьэ ол кимнээх эрэ сатыыллара буолуо мин эрэ сатаабаппын диэн. Аһаа, уже сразу бэйэлэригэр туох туруоран ээһэллэр, бүөлэнэн кээһэллэр. Уже бэйэлэригэр крест диэбит курдук да. Олох оннук гынымыахха наада эһэп, тоҕо диэтэр буолан биһи бизнеспит туох дьиэҕэ кухняҕа олорон эрэ миллионер буолуохха сөп. Биллэн турар үлэлээтэххэ. Ол оннук ол академияларыгар киирдим даҕаны оннук диэн буолабын диэн буолбатах. Биллэн турар үлэлээтэххэ, аны үлэбит буоллаҕына туох диэний, ис хоһооно үчүгэй баҕайы. Төһөнөн элбэх киһиэхэ көмөлөһөҕүн, оччонон бэйэҕэр төннөн кэлэр диэн да. Оттон философия жизни оннукпат да делай добро и вернется стократ диэн. Ол оннук принцибинэн үлэлиэбит. Аха, хаччы уута иҥинэ суох. Холобура, наша продукциябытын кэпсиибит. Дьоҥҥо маннык академия баар диэн кэпсиибит, дьоҥҥо билиһиннэрэбит. Мин бу оннукка билиһиннэрэ олордоҕум дьэ. Баата мин үлэлии олоробун, баата. Бу халыгырыы олорор курдукпун даҕаны, баата үлэбин үлэлии олоробун иһэр. Онно дьоннор дьэ дьоннор дьэ итэҕэйбэттэр. Ээ, мин ону хаһан успейдыахпын, ону мин сатаабаппын, кыбыстабын. Дьоннор туох эрэ диэхтэрэ диэн. Хаамай онтон куттаналлар. Онтон дьоннор туох эрэ диэхтэрэ диэн бараммыт саһан баран олордохпутуна, биһи олохпут ханан кэлэн тупсан кэлэн барарын сатаан билбэппит. Онно уопсайынан биһиги үлэбит спецификата иһэн дьон аккаастыырын холобура биһи үлэбит спецификата маннык буолуохтаах диэн биһи мин мэйиим маннык ылынар холобура. Туох хайаан барыта киһи барыта ээх диэн сөбүлэнэн киирэн барыаҕай. Мин бэйэм эмиэ бастаан итэҕэйбэтэх буоллаҕым дии. Бэйэбинэн толкуйдуубун холобура. Дьон барыта ээҕи кытта сылдьар буолла дии курдук. Оччоҕуна маннык холобура менеджердэр да суох буолуохтара диэбит курдук да. Оннук диэн буолбат буолаа дии. Иһин биир холобура утарылаһыы баар, любой сфераҕа утарылаһыы баар. Онон оннук философскай оҕустук толкуйдаатахха оннук ээ. Холобура боксер баар дии, еще баар премьер мааҕын истибитим. Боксер Хириггэ оҕустарар күн, күн аайы хириггэ оҕустарар диэ. Ону тоҕо эрэ айка бу хириггэ охсуллар наһаа куһаҕан мин боксердаан бүттүм, боксаттан бүттүм. Оттон били бэйэтин ону тулуйбат киһи оттон туоруур буоллаҕа дии. Онтон мин ол боксатын сөбүлүүр, дьарыктанабын, чемпион буолабын, хайыыбын диир киһи да тренерин кытта үлэлиир уонна күн аайы олох хириггэ бэриллэр буоллаҕа дии. Ол курдук. Биир үлэбит спецификата оннук. Онтон былаана ол элбэх киһи кэпсиирин ол элбэх дьон быыһыгар муударай баай дьоннор бааллар. Өйдүүр дьоннор баар буолаллар. Аһа. Туох. Мин бэйэм да соһуйабын. Һэп бу билигин холобура партнер буола сылдьар кыргыттарым наһаа хайдах туох чаххаһабый Чем я заслужила диэбит курдук саныыбын даже. Аһаа, маны дэриэбинэҕэ олорон эрэммин хайдах итинник таһымнаах дьону кытта билистим диибин сөп. Үлэһит эппиэтинэстээх баа кыргыттары кытта билистим. Онто билигин онно бирээмэ долгуйан эрэбин. Уонна буоллаҕына оттон туту этэҥҥэ үлэбин хамнаспытыттан баран эрэр. Туох Чем я заслужила? Онтон толкуйдаан көрдөхпүнэ били наһаа элбэх киһиэхэ маннык кэпсээтэҕим дии. Бу маннык даже хортуоска хастыы олорон, балык ыраастыы олорон бириэмэбин сөпкө туһанаммын диэн дуу, эффективнэйдик диэн дуу туһанаммын бу маннык прямой эфирдэри ыытар буолбутум ыраатта. Холобур, академия туһунан кэпсээтим. Түөрт сыл буолла. Түөрт сыл буолла. Ол тухары холобура дьоннор истэннэр иһин оттон өйдөөх дьоннор өйдүүр буолахтара дьэ хайа муҥун диэн курдук да. Уонна буоллаҕына тоҕо өйдөөбөт дьоннор в прямом смысле өйдөөмөҥ анан диэн өһүргэнээх туох эмиэ холобура ким туох кыһалҕалаанан иһин биир бу академия киһи кыһалҕатын батын быһаарар эп үчүгэйдик өйдөөн ырытан ылыстахха киһи кыһалҕатын барытын быһаарар оччоҕо мин тоҕо манна үлэлиэх уохтаахпыный Киһи кыһалҕатын барытын быһаарар буоллаҕына тем более хоччоппаппын да үчүгэй баайдык били биир система баар академия успех интернет ол система тугунан хардыытынан баран истэхпинэ оттон барыта табыллар ээ дьиҥнэтэ биллэн турар үлэлээх ону биһиги былааны били сорохтор сүрэҕэлдьээммит да сүрэҕэлдьээммит ээ айканынан хаһан ол диэбит курдук уже элээҕин бүөрэнэн наар табыллыбат өттүн толкуйдаатахха табыллыбат кырдьык. Онтон хатыаҕым, кыайыаҕым дьоннор хатыыллар. Оннооҕор оҕо иккилээхтэр бааллар дьэ партнердар. Дьон хатыырын мин эмиэ хатыаҕым, үөрэтиэҕим, билиэҕим. Тем более дьиэҕэ олорон эрэ Ханна да буол диэбит курдук да баҕар Африкаҕа бар баҕар ханна эрэ олор дэриэбинэ түгэҕэр Якутияҕа Саха сиригэр дэриэбинэҕэ олордоҕум дьиттэн буолар да Уонна наһаа үчүгэйдик ол системаны туһанаммын холобур үлэлээбитим хамнаабытым түөрт сыл буолла Оттон тахха төһө хамнастааххыный диэн ыйыталлар араас ону араас эппиэттиибин оттон хайдах үлэлииргиттэн тутулуктаах үлэлээбэтэххинэ туох да кэлбэт үлэлээтэххинэ кэлэр аһаа үчүгэй баайы маркетинговай системалаах Мылым бизнес, сетевой бизнес туох элеменнардаах, классический бизнес купи-продай диэн курдуктаах элеменнардаах уонна уонна оттон интернет-бизнес диэн буолаа диһэ. Интернет-бизнес били туох эйин курдук, Валберес курдук, Озон диэн маҕаһыыннар бааллар бытта интернет маҕаһыыннар. Оо, оннук куттун. Интернет маҕаһыыннаахпыт биэпик диэн. Ол онно Бэйэн реферальнай ссылкалааххын, онтун тарҕатаҕын, онтон булан үөрэх өттө, мотивация өттө да үлэ-хамнас тэриллиитин өттө ол академия успех вместе нөҥүө буолар. Саамай секретэ онно сытар. Аны холобура Академия успех вместе диэн систиэмэ хаһыс сылай 16 сылын үлэлиир да, муһэттэтин туолорду. Онно буоллаҕына бу систиэмэ Ханнык баҕарар компанияны кытта үлэлэһэр кыахтаах. Бу дьоҥҥо кырдьык туһалаах, продукцията үчүгэй, иин диэн буоллаҕына, логистиката туга үчүгэй диэн буоллаҕына, ханнык баҕарар компания кытта договор түһэрсэн үлэлиэн сөп. Онуттан билигин данное время бу алта сыл тухары Биэпик диэн ол американскай компанияны кытта үлэлээн кэллэ. Онтон Бу аан дойдуга буола турар балаһыанньанан сибээстээн бу билигин саҥа проект үлэлээн эрэр Success Together диэн, Успех вместе диэн перевод переводтаннаҕына аха онно ити санкциянан куотунар курдук гына холобура да железный занавес Американы кытта хааллан хааллаҕына индия курдук российскай сырьеҕа көһөн эрэр, көһөн эрэр Байкал киэнигэр аха уонна ити Австралияҕа баар заводу кытта договардаһан эмиэ дьэ туохтаан били кэпсэтэн ипсэтэн ыскалаат Москваҕа ыскалаат арыйан дьэ бу үлэтин хаҥаһаҕалаары ону кэтэһэ сылдьабыт Ол аата буллаҕына, холобура, любой кризис да, любой кризискэ сөп түбэһэн биэрэр бу систиэмэ. Онон маннык глобально толкуйдаан көрдөххө, бу систиэмэҕэ баар буоллахпына, академияҕа баар буоллахпына, мин килиэбэ суох хаалыахтаахпын. Вот, биһи наставникпыт, салайааччыбыт Шоура оннук толкуйдаан үчүгэй баайы тугу хайаабыт систиэмэни толкуйдаабыт уонна онтуга да уонна главное самое главное босскай аһаатар туох да харчы укпаккын туох туох да харчы укпаккаан эрэ эн миллионердары кытта тэбистэҥҥэ хардыылаан иһэҕин дьиэм курдук. Кинилэр кинилэртэн үөрэнэҕин, кинилэртэн холобур ылаҕын. Аһа, бу обычнай олохто биһиэхэ ким маннык хайа миллионер биһигини соһуо сылдьарый холобура. Аһа, кыһаллан мүһэллэн. Оннук. Ол үлэ систиэмэтэ оннук буолара. Наставничество баар, уонна менеджердэр көмөлөһөллөр, команда барыта үлэлиир, эн тускар диэбит курдук. Команда үлэлиир, система үлэлиир. Что еще надо? Сүрэҕэ суох дьоннорго биһиэхэ бэппаа диэбит курдук. Дьиэбэр олорбутум 4 сыл буолла. Үлэттэн уурайбытым 4 сыл буолла. Будильнига суох олорбутум. Үлэҕэ ыҥыраллар. Үлэҕэ ыҥыраллар, арааһынай үлэҕэ ыҥыраллар. Ону маны предлагает, киини соһуталлар. Тоҕо предлагайдыыр дьоҥҥо махтанабын, конечно. Арай көрдөхтөрүнэ бу чүөчэ олох үлэлээбэккэ олорор диэннэр уолуттан көмөлөһөр эҥин санааттан предлагайдыыллара буолуо. Буола буоллаҕа дии. Үтүө санааттан миигин аккаастаан иһэбин даҕаны ырыттык. Ханна эрэ Будильнигынан тураммын начальник анныгар киирэн биэриэхпин баҕарбаппын диэбиккит. Лучше жить с наставником, чем с начальником диэн биирдэ Шембайтик эппиттэрэ академияҕа. Ханна эрэ оннук үөрэнэн хаалым. Тутуту оттон тэрилтэҕэ оттон наһаа кыһалҕатыйдахпына оттон баҕар Туу, оттон хасын күн хасын туох буолар биллибэт буолаа дии. Гынан баран академия эрэллээх. Вот. Кыратык ону-маны боруобалаан көрдүм. Аны олорон эрэ удаленнай үлэни боруобалыһырыттым. Биир, биир тэрилтэҕэ. Хахаайыгар известнай биир тэрилтэ бар. Ханныгын эппэппин ону. Кинилэргэ менеджер быһыытынан боруобаланан көрдүм ээ. Аны ээ олох хатаммат эбит олох. Өйүм санаам Көнтөс баайы хайдах өйбөр академиям эрэ баар уонна туох даҕаны атын туора киирэн ороостоҕуна олох ыһыллах халлах курдукпун. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ олоҥхолорбор бараары диэн дии олоҥхо үлэм туһунан оттон кэпсиэхтээхпин. Олоҥхоҕо үлэлээбит үлэм туһунан кэпсиэхтээхпин сөп. 4 сыл анараа түүрүлээн бүттэҕим билигин этэ. Ону били олоҥхону бэйэм билигин холобура итэҕэл быһыытынан илдьэ сылдьар буоламмын, онно олоҥхо эйгэтин сөбүлүүбүн. Ээ, ото күн аайы олоҥхо олоҥхо диэн олох сокуона дьиҥинэтэһэр. Онон халайтарынабын игин. Ол иһин олоҥхо эйгэтигэр иэстээхпин, онуттан ол ситиһиилээх баайдык үлэлээбит эйгэм буоллаҕа дии. Онно эмиэ эдьиийдэрим бааллар, холобура убаастыыр эдьиийдэрим бааллар да бииргэ алтыспыт коллегаларым ол кинилэр оттон ыҥырбыттарын быһа гыммат буолаам туох кинилэр үлэлэрин эмиэ өйдүүрүм буоллаа дии ол иһин ол тылланам ээ тылланам сөбүлэнэммин бэйэлэрэ эппиттэрэ сөбүлэнэммин ол үлэм туһунан кэпсии барыахтаахпын үлэлээбит үлэм туһунан ону маннык итинник атын эйгэҕэ холобура олоҥхо эйгэтигэр бу туохха Баас кулунтарга эмиэ ыҥырбыттарыгар эмиэ бараан дьыбытын. Ону били туохпун ылан киирэр олох. Олоҥхо наһаа киэҥ буоллаҕа дии олох. Олус да киэҥ эйгэ уонна абылаҥнаах диэбит курдук алыптаах эйгэ киһини олох ылан кэбиһэр. Нэһиилэ хостоnon таххыппын олох, если честно. Олох өйбүнэн санаанан бара тураҕын диэбит курдук. Онтон академиябар бэттэх нэһиилэ кэлбитим диэбит курдук. Онтон быарыгата наан уолбат ньимин. Хаатыр онно ол бу хаас буоллаҕына ол куорат кэнниттэн борҕотторун эмиэ ырбыттара Уус Алданнар. Онно Уус Алдаҥҥа бараммын эмиэ олоҥхо эйгэтинэн эмиэ алтыһан кэлбитим. Уонна онтукайбыттан олох просто Билигин тугум ыһыллан хаалар. Мэйим көнтөс баай диэн эбит дии. Биир биир хайысханан олох бардаан эрэ хатанар диэбит курдук да. Бу дьиэ иһинээҕи да үлэбин холобура хайыыбына. Хороҕор буолта үксүгэр дьиэм үлэтэ второй план диэбит курдук. Оттон холобура үлэлээтэххинэ биирдэ туох эрэ результат таххар буоллаҕа дии. Түмүккэ кэлэҕин буоллаҕа дии. Олох дууһаҕын ууран туран, сүрэххин быаргын ууран туран диэбит курдук үлэлээтэххинэ. Вот. Ол түмүгэр бу Иркутскайга отучча буоламмыт международный тренингэ бараары сылдьабыт. Наһаа үчүгэй үөрэбин аҕай. Кыргыттар олох маладьыастар. Элбэх буолан бараары сылдьабыт. Академияларбытын бараммыт көрсөн кэлиэхпит. Золотая рыбка. Ким киирэн олорорун эбитэ буоллар билиэхпин наһаа баҕарабын даҕаны. Инстаграм курдук көстүбэт ээ манна. Ким киирэн олороро. Киһи баар диэн эрэ көрдөр. Киһи баар буолун, суох буолун дьэ бу балыкты диэри хайыыбын. Бэлдигириэхтээхпин манна. Икки биэдэрэни киллэрбитим, оттон икки биэдэрэ улахан аҥара. Сибиэһэйдии ыраастаарым. Сибиэһэйдии ыраастаан баран тугуран килиэм этэ. Уонна киллэрин буһарга бэт буолуо этэ. Онон бу собо олох бренд Бэйдиҥэ бренда диэбит курдук. Бэйдиҥэ диэн буоллар оо дьэ собоҕот диэн буолар Хасын эмиэ түһэллэр эбэм уккатыгар. Ну ол эбэбит манан ба чуп-чугас дэриэбинэ эбирдүгэр турар ол же эбэбитигэр же муҥхалыыллар. Балыга минньигэһэ бэрт буолан онон аатырар. Вот. Маннык олорон бэллигирээмин отто иһин холобура үлэбин хамнаспын дьоҥҥо билиһиннэртээм диэ. Кэпсээн. Кэпсээн. Угу. Все возможно в этой жизни, все возможно. Ырай буолан буолла. Кичик оннук эбит ээ. Санааҕын ууран үлэлээтэххинэ быс хайаҕас көстөр, бириэмэ көстөр, туох эрэ иһин возможность көстөр, кыахтар арааһынай суол-иис көстөн кэлэр эбит. Аартыктар арыллан иһэллэр эбит. Просто надо действовать. Били ис хоһоонун курдук дии, на ловца и зверь бежит диэн курдук. Вот. Оттон буоллаҕына продукция биһи продукциябыт биэрбит компания продукциятын биһи наһаа таптыыбыт, оттон ол саҥа Success Together диэммит продукциятын бэйэбит боруобалыы иликпит буоллаҕа дии. Ону мин туох да диир кыаҕым суох, онту кэпсииллэринэн, көрдөрөллөрүнэн олох туох да эмиэ оһуобайдаах продукцияланан эрэбит. Оннуттан үчүгэй буолуоҕар, онно үчүгэйдик дьоҥҥо көмөлөһүөҕэр олох 100% эрэнэбин. А так ол били ыстаабыт кимиэхэ ыстаабыккын эрэнимэ ыйыстыбыккын эрэн диэбит курдук. Бу бэйэбит продукциятыттан биһи наһаа үчүгэй результат бөҕөлөөх дьонноохпут. WhatsApp группаҕа кэпсэтэбит. Дьон махтанар диэн баар өссө хаам үчүгэй. Дьон махтанар да бу маннык бу аһы аһааммыт бэттэх кэллибит, олохпут тубуста диэтэхтэринэ олох просто көтүөххэ кынатын уһуктулар. Араас ыарыыларга барытыгар туһаннылар. Аны туран буллаҕына биһини ол эмп иин диэн буолбатах. Продукт правильного питания диэн туох сөптөөх аһылыгы биэр астар. Киһиэхэ энергия биэрэр, күүс-сэниэ биэрэр. Жизнь токсины диэн баар буолуохтара диэн улуу убайбыт 100 сыл анараа өттүгэр 120 хас сааһа буолла? Анараа өттүгэр үһүс сыл анараа өттүгэр эппитэ дьэ кэллэ диэбит курдук. Ээ бу продукциялар дьэ бастатан туран киһиэхэ күүс-сэниэ биэрэллэр кырдьык. Сэниэлээх киһи үлэни-хамнаһы кыайара чуолкай буолар буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына клеткаларын доруобай буолан киирэн бараллар. Клетка доруобай буолан ткани диэн доруобай буолар. Ткани доруобай буоллаҕына органнарбыт дьэ доруобай буолан буолаллар. Ыарыы ис биричиинэтин дьэ булан тиийэр наһаа диэбэтик. Уонна дьаһаамай проблемалаах сиргиттэн хаҕалаан үлэлээн киирэн барар. Ону туохтан хаҕалаан көннөрү. Тымныйыттан хаҕылаан ити абааһы ыарыыбыт кэнники үөрүүбүт ыарыыбытыгар Аахардаахтар, давлениелаахтар, тирии баастара, сүһүөхтээхтэр, женскайга, мужской проблемаларга простатит диэн курдук диэ уонна ис-үөс ыарыытыгар Буолмай, хэттүү араас ыарыы буолаайы. Оннуттан биһиэннэрэ маннык боппуруостаах буолааччылар. Биһиэттэрэ испиттэрэ дуу, биһиэттэрэ туһаммыттара дуу хахалар диэбит Хахалар дьэ туһанан аай кэллибит диэбит түөрт сыл тухары. Билигин олох гордо кэпсиибин холобура да. Араана үчүгэй результаттар бааллар. Тутуту оттон улахан били онкологияҕа тиийэ бааллар. Онтон онкологияны сразу ыйытааччылар ону туһалыыр дуо диэн сразу эппиэттиибин туһалыыр. Туһалыыр в плане того, что били анализтара тупсар, да химияттан иһин сорохтор аккаастыыллар, аккаастаналлар. Химия кэнниттэн били аһаабат иһин буолаллар кытта дии сэниэлэрэ суох иһин онно үчүгэй баайдык онно били тупсарар ол өттүн Онтон бүтүннүү ылан кэбиһэр диирин, конечно, ол хомуйа. Оннук диэтэхтэринэ мин итэҕэйбэппин. Син биир холобура барыта ол стадиятыттан тутулуктаах, хайдах ыарыы хайдах ааһан эрэрин. Это ким ыалдьыбытыттан, эдэр дуу, кырдьаҕас дуу да хайдах туох эмтэммитэ, аһа-үөлэ, психосоматикатыттан барытыттан тутулуктаах. Рекомендацияны төһө тутуһарыттан, бэйэтэ төһө күүстээх аналааҕыттан, иһин биир онтон эмиэ тутулуктаах. Уонна а так однозначно Олох уникальнай результаттар бааллар по всему миру биһиэхэ даҕаны улахан ыарыыны улаханнык хаҥарбакка хотя бы били туох буолар били күннэрэ дьыллара уһаан биэрэр туохтара күннэрэ дьыллара уһаан биэрэр уонна били олох качество жизни меняется Амтана иҥмэлэр буолаллар, баттахтара үүнэр, хайыыр. Ол диэн оттон наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Бэттэх кэллэхтэринэ. Санааларынан бөҕөх буолаллар. Холобура, быдан били бэйэлэрин көрүнэр игин буолаллар. Ол диэн наһаа үчүгэй буолтар Онтон 100% наһаа эмтиир, оннук иһин диэн кэпсиир компаниялар бааллар дии дьон онкологияны улаханнык кыайабыт, маннык кыайабыт диэн дьаһамайа. Инник диир дьонтон туттунуохха наада диэн курдук. Ол атын компаниялар иһин түһэрин кэпсээбэппит. Эн биир баардыта биир схемалаахтык үлэлииллэр. Туһанар дьоннор эмиэ бааллар, холлороро. Ардата биһиэнэ буоллаҕына биһиэнэ. Мин бэйэм оҕом саара чыккалаах диэбин. Биһиэнэ була удобствотынан үчүгэй. Уонна сыаната чэпчэкитинэн үчүгэй. Уонна эппективнэйинэн үчүгэй. Эн аптекаҕа сылдьыбат да буолан хаалаҕын. Холобура атын компаниялар киэнэ манна били полный банка бөҕөнү диэн соҕо дьэр буолаллар диэн. Биһиэнэ буоллаҕына били удобствотын эмиэ көрөллөр. Сумочкаҕа уруктаах диэххин сөп, сиэккэ уруктаах диэххин сөп диэн курдук оннук кыра размердаах уонна били сублимационная сушка диэн методынан оҥоһуллар туох космонавтар астарын оннук методынан оҥороллор эбит Ол оннук оннук методынан оҥоһуллубут ас моркуоп, яблоко, туох сүөкүлэ, үчүгэй били эмтээх тэллэйдэр, эмтээх оттор, отоннор, ону барытын буккуйаллар. Ол биир туохха уганнар диэн толкуйдаан оҥорбуттар. Үчүгэй баҕайы. Киһи бөҕө баранна. Ол бары бизнестээн иһин диэн ыҥырбаппын, а так продукцияны баҕас олох эбэһээт ылан боруобалыаххытын наада, иһиэххитин наада, абыраныаххыт. Антипаразитарнай эффект эмиэ баар. Дьонтон ыла үөн үөнүнэн таххан кэлитилээтилэр да. Туох даҕаны ону суох. Оннук Туора диэн эмиэ хорук кэллэ. Элиэф үчүгэйин туһунан туора диэн личкабар эмиэ результаттарын ыытааччылар. Осону онно бэйэм хайаабаппын ээ дьоннорго. Баас да баас буолбаппын. Эттим, өйдүү киһи өйдүүр, хуоппула хуох диэн курдуктан наадыйдахтарына булан кэлиэхтэрэ диэн. Уонна соцсеттарбар мин, конечно, постоянно олох информацияны ыыта олоробун. Ону туохтан ол били мас хайытар, от оттуур курдук үлэ буолбатах буоллаҕа дии. Үлэм диэн ол. Соцсеттэргэ үлэ туох мессенджердарга үлэ, ватсапка, телеграмҥа бэлэм информацияны оттон ыыта олороҕун буолар кэлбити. Бытта. Ол туох ыарахан, ыараханнаах үлэни холобура. Диваҥҥа сытан эрэҥҥит хата кырдьык наһаа хамсаабакка бу Яна бу баччаларга эбиллээччи. Эбилинним Байкалга барыам иннинэ. Позор баайдык эбиллэ хаалым ничего. Бэйэм буруйдаахпын. Хамсаабакка олоробун. Дьиэбитин благоустроеннай оҥостон баран, отопление оҥостон бараммыт эмиэ да биир өттүнэн туох баҕайы эбит. Били. Олох таһырдьа тахсыбат буолан хаал. Күүлэһэ да таххар проблема диэбит курдук. Таҥнан таххыаххын наада, сүрэҕэлдьиин. Сүрэҕэ оһох буолан төлкө да сүрэҕэ оһох. Вот. Аны холобура партнерданнаххына, холобура эйигин дьон батыһан киирэн бардаҕына эйиэхэ эппиэтинэс буоллаҕа дии. Булуйан буоллаҕына эмиэ үлэҕин эмиэ үчүгэйдик оҥоруоххун наада холобура ол дьоҥҥор информация тиэрдэн, хайаан дии хамаанда туһугар эмиэ үлэлиэххин наада. Холобура эппиэтинэһи ылыаҕын буоллаҕа дии. Аны дьону ыҥыран бараҥҥын быраҕан кэбиһиэххиний. Билигин эмиэ үлэлиигин. Туһунан наһаа үчүгэй кыргыттары кытта билистим олох. Хата бэйэбэр наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр кыргыттар бааллар. Абыраллаах баай диэбит курдук. Онтон дьэ Иркутскайга бара дьэ биир отельга түһүөхтээхпит. Биир отельга түһэммит онно дьэ үчүгэйдик билсиэхпит, көрсүөхпүт. Наар били интернетинэн иин ватсабынан иин эрэ үчүгэйдик билсэҕин булаа дии, кэпсэтэҕин хайыын диye. Сорох-сорохторун сирэй көрөн да билбэппин. Дьэ билсиэхпит. Уай, үөспүн ханна эрэ гынным. Оннук. Онон интернетинэн үлэ кырдьык, туох даҕаны кырдьык кыларыйан турар кырдьык диэн буоллаҕа дии. Уонна наһаа сүдүк олох үчүгэй баа ордук баай духуопка таххыбытым ээ. Таххыбытым, таххыбытым, таххыбытым. Онтон бу сэрии кэлэн яппарас гына түстүбүт. Оттон наһаа оннук резко буотах, конечно. Только ол били үрдүк элбэх хаччыга элбэх хаччыны ыллаххына наар оннук ылыаххын буолар эбиккин. Киһи үчүгэйгэ түргэнник үөрэнэ диэн курдук да. Оннукка уонна Аны туран эмиэ биир проблема диэбит курдук эбиссин. Холобура харчыны сатаан туттаахтаабат эбиппин мин холобура. Э, финансовая грамотность нету. Кэлбитэ барыта баран иһэр диэбит курдук. Харчыны сатыыр дьоннор сыа-сым курдук тутаннар үлэлэтэллэр эбит харчыны. Миэнэ буола барда. Наадаҕа баран иһэр, наадаҕа баран иһэр. Туох Дьиэбит отоплениетыгар, тугар, массыынабытыгар үлүгэрбитигэр барыта баран иһэр инник. Ото уонна туох били мечтам туолан диэбит дьэ путешествуйдуур иһин буолан эрэбин. Наконец-то. Самая мечта буолла это буолла дии. Баҕалаах хара муорам диэн диэн чэ Саха да сирин Амманы да көрбөккө сырыттахпыт бу Уус Алдаҥҥа олорон эрэ ыаллыы сытар улуустарбытыгар да кыайан барар кыах суох. Ыаллыы сытар улуускар буолуохтааҕар дьиэбэр дойдубар даҕаны барар кыах суох диэбит курдук да. Этэ буоллаҕа дьэ. Барыта үлэҕэ хаайтараҕын, онтон Хаччыга хаайтараҕын, чэ ол кырдьык кредиппин төлүөм мин диэбит курдуктар. Оннук холобура барыта кэлэн хаччыга иҥнэн кыра хаччы иһигэр буккуллан буккуллан тэккиллэн диэбит курдук били баҕа санааҕын иһин толорбоккоҕун эрэ бу орто дойдуттан барар диэн аанырыктарта дии. Ол да баҕа санаабыт диэн биһиэнэ быыкайкаан эбитэ диэн. Миэхэ ол холоро путешествие диэн вообще олохтуура непостижимая фантастика курдук буолаабыта дии вообще. Олор олох били ыйга күҥҥэ ыйга көтөн эрэр курдук диэбит курдук. Эбэтэр туолууга да буоллаҕына манна дьиэлээх дьиэҕэ баар борокуруордар диэн чэгинэн аас харах сирэ харахтыы өс буоллахтарына өһүргэнэҥҥин барбаккын. Били киһи көҥүлүн харбыаллара диэн аа ньиэрбэ дии. Онтон кыырсыы диэн курдук чакырыч. Айка ол путешествие буоллар хааллын диэххэ хапсыйыахха диэри диэбит курдук. Наан барыта табыллыбаттах, хатамматах. Кэмчилээ да кэмчилээ, кырыымчыктаа да кырыымчыктаайа дайа. Тутуу оттон бу академияҕа үлэлээммин бэйэм туттар наконец-то бэйэм көҥүл туттар хаччыланаммын иһин диэбит курдук да билигин баҕас хайаабаппын онто барыта оннук буолан иһиэҕэр эрэнэбин Тутуу хаттаан кредиккэ киирбэтэх киһи. Кредит сабан бараммын аата үөрдэхпин эмиэ биир улахан үөрүү онно баар этэ. Ол иһин оннук ощущениены дьоннор билиэхтэрин наһаа баҕарабын холобура да. Киһи барыта кредиттээх иккилии үстүү кредиттээх. Ону холобура Кыһаллан-мүһэллэн үлэлээн, маннык арааны возможность бөҕөтө баар аныгы үйэҕэ, ол биир тэрилтэнэн эрэ муҥурдаммакка эрэ. Үлэлээн-хамсаан, холобура, хайаатахха, возможность ынырык элбэх эбит олох. Биир ону били харахтаах эрээри хараҕа суох, кулгаахтаах эрээри кулгааҕа суох курдук ырыттахпын дьэ холобура эмиэ. Тэһин ону маны толкуйдуу сатыыр этим, маны инник гынан көрбүт киһи, маны гынан көрбүт киһи диэн арааһынай быхаттара били бэйэҕэр оптимальнай гына да оҕолоргуттан ыраах барбакка эрэ тугу эрэ гыммыт киһи диэн инник ону маны иһин толкуйдаан Сайын буолла да мин бile тиэри түһэн хаппатаҕым. Баһыллар тухары диэбит курдук. Аҥардас школьнай базарбытын ханыы-ханыы даҕаны үлэлиирбитигэр өрө мөхсөрбүтүгэр тиийэр буоллахпыт дии. Оҕолорбут оскуолаҕа эргэ таҥаһынан барыахтара да. Аны улааны бэйэм холобура Оҕо сылдьан олох көҥүл баайдык улааппытым уонна атаахтаан улааттаҕым дии. Оннук сөп курдук холобура мин баҕарбыт лааҕырбар сылдьар этим диэбит курдуктаах. Дьонум холобура миэхэ оннук ограничение биэрбэттэр этэ диэн өттүгэр, хайдыы өттүгэр игин да, иитии, үөрэтии, хайдыы өттүгэр. Ону бэйэм оҕолорбор оннук биэрэр кыаҕым суоҕа эбит арай. Бүтүн лааҕырдар, үчүгэй лааҕырдар барыта платнайдар барыта. Ол оннукка эн холобура кыах эрэй бөҕөнөн төлүүгүн ин диэбит курдук проблема ыалай дьэ ол оҕо лааҕырын төлүүр. Аа ньиэрбэ буотахта. Олох ньиэрбэ Көҥүл кэлэн баран, дьэ ол күрэхтэһиигэ иһин барар холобура мин урут наар оннук айаннаан кэлэн күрэхтэһии олимпиада оннук маннык арааны куонкурустарынан онон манан кэрийэн тэйэн хаччы хаччы баранар булламмыкка онно холобура мин дьонум хаһан да оннук ограничениелаабаттар этэ оҕо барарын кэлэрин диэн курдук Ох, да биһиэхэ олох олор олох трагедия курдук. Ол игин ханааттан игин. Уонна уосунан киһи бэйэтэ тут хотя бу босхо бэйэн туттар хаччылаах били свободно хаччылаах буолар диэн аа үчүгэй. Икки үрдүк үөрэхтэнэн баран о тиийимэккэ түгэммэккэ олордубут эрэ диэбит курдук. Миэллэ баабатахта. Даҕара хатаммат баҕайы. Туох гынаары үөрэхтэммиппиний. Бу кэккэ хамнаска үлэлээрибин дуо диэбит курдук. Уонна ити мечтайдаан барыта кредит диэн айыы төлөпүөн кредит туох эрэ кредит барыта кредит ылар этим чахаарыла бэйэтэн ол кредиккэ уонна баттатан айуу айа Билигин эмиэ төлөпүөнүм эргэрдэ аҕай уонна ол Иркутскайга бараары сылдьабын, международный трениҥҥэ бараары сылдьабын. Эргэ баай төлөпүөннээх. Камерата иһин боростуотуйда быһыылаах. Дьэ ону хайдах эрэ төлөпүөн ылан барарым дуу дии санаан бараммын ылбатым. Убаһаатыластыбыт. Иһин биир оттон икки студеннаахпыт. Куортамҥа олороллор. Иһин биир эмиэ барыта. Биир оҕобут платныйга үөрэнэр. Хата быйыл уолум уолбут туохха бюджетнайга киирэн онон иһин да стипендията суох студеннар буоллахтара дии. Үлэһин. Биир хаччы уу курдук барар. Туһун хаҥа түбүтүөн пока тохтоон эрдим диэн буолла. Вот понедельникка куораттыыбын. Понедельникка Хүрбэ бииргэ куораттыыбын. Хүрбэ иккискэ олоҥхом киэнигэр кыттабын. Онтон дьэ сүүрбэ үстэн Иркутскайбар бэлэмнэниэм куоракка олороммун, оҕолорукпар олорон эрэммин дьоннорго баҕалаах дьоҥҥо консультация оҥоруом, көрсүөхтэрин баҕалаах дьоҥҥо бэлэмнэниэм, таҥаспын-саппын иһин. Бу үөһэ олох Бэлэмнэниэм, хайыам Дьэ уонна 30 чыгылаа көтөбүт. 30 чыгылаа көтөн Иркутскайга тиийэбит. Ону маннык Индия ханыыллар орохчуннара да ол Иркутскайга барарын кэпсээ да кэпсээ буолар индииллэрэ буолар. Туора били ханна олох били ыйга күҥҥэ көтөн эрэр киһи курдук. Дьэ ону буллааны Иркутскайга барыы үлэ үлэ чааһынан барар булаан путешествуйдуу буолбатах. Но элементы путешествия иһин биир баар Байкалга тахса сылдьыахпыт. Иркутскайтан чугас буоллаҕа дии. Уонна улуу Байкал. Кырдьык энергия биэрэр Байкал. Туох да минэтэ суох. Олох били место силы баар буолар батта сиргэ планетаҕа араанай место силы, место энергии. Ол оннук. Байкал оннук. Айылҕа олох күүстээх күүстээх энергиятын ылан энергияланан кэлиэхпит. Байкалга оттон хастаарытта? Иккитэ аһарыттым, үстэ аһарыттым да. Иккитэ аһарыттым. Үһүстээн баран эрэр эбиппин. Оннук уонна Маргулан Сисимбаев диэн киһи баар. Миллионер олигарх казах киһитэ буллаҕына философ ол буллаҕына инник диир любая поездка барыта туһалаах буолуохтаах а не там в отеле валяться пятизвездочном аһыы-аһыы пляжка кытыытыгар сытар иту оннугу хайаабат холобура кини баран тугу эрэ саҥаны билэн, көрөн, үөрэнэн оннугу холобура хайыыр. Инвестиции в себя диэн. Аны булааны биһи трениннарбыт буор босхо буолаллар дии. Долларовай миллионертан буор босхо тренинг истэҕин. Подарок. Баалга сылдьыахпыт, бырааһынньыкка сылдьыахпыт, Саҥа дьыллааҕы настроениеланан кэлиэхпит. Туох куһаҕаннааҕый? Үчүгэй буоллай. Успешный дьону кытта алтыһан кэлиэхпит. Успех успех туһугар эйгэтигэр ситиһии туох эйгэтигэр сылдьан кэлиэхпит. Туора бу билигин буола турар ыарахан балаһыанньа пандемиябыт даҕаны да сэриибит даҕаны олох киһи наһаа хайыыр дии. Төһө да позитивнай киһи олох тохтуох курдук, паникалыах курдук быһыы-майгы буола турар барыта. Ийэ Ну, улахан били өйгүнэн санааҕынан уларыйар диэн наһаа бытаан. Наһаа бытаан. Олору биир тренингэ сылдьан бараҥҥын эн олох дьэ букатын өйбүн-санаабын 100% уларыттым, дьэ ол өйбүн 100% уларыйбыт олохпун олох 100% ээ мэйиибин 100% ону туттаммын олохпун барытын олох уларыттым диэн биир тренингэ сылдьан баран кнопканы баттаабыт курдук оннук буолбат хаһан даҕаны. Син биир тренировка ити. Күн аайы, күн аайы, күн аайы. Оннук элбэхтэ хайыаххын наада. Тренировкаланыаххын наада, мэйиин. Ону тренер диэн ол наставнигын буолар. Олох били олох күн аайы, күн аайы, күн аайы холобура наставник эйгэтигинэн кини, кини этэринэн барытын хайыыртахха мэйиин иһин уларыйан киирэн барар хамсааһыннар буолаллар. Уонна наһаа дьиибэтик чудеса буолан киирэн бараллар. Дьэ ол баар интэриэһинэй Абай. Олох остуоруйа курдук чудесалар буолан киирэн бараллар. Ону били маннык баар эбит, чахчы үлэлиир эбит, бу сокуонна үлэлиир эбит. Закон благодарности, да? Закон благотворительности. Ити чахчы үлэлиир, ону ким баҕарар ону холобура туһаныан сөп буолаайы. Ким баҕарар ону үлэлэтиэн сөп. Ону өйдөөбөппүт, билбэппит. Ону өйдөтө сатыам буолаай дьоннорго. Ону өйдөтө сатыыллар эбит ити улахан туохтар, коучтар, бизнес-тренердэр игин. Ону дьэ биһи ох дьэ олох мы самые умные олох аха биһи саамай дьэ дьоннор уохтар ама хайаан оннук буолуоҕай ити батаһымыйа эйигини хаалларар албынныыллар игин диэн дьиҥнээх олоххо оннук буолбат игин диэн буолар доҕоттор дьэ миэхэ олох чудеса бөҕөтө буолар аан түргэний Урут да буолара Ээ, дакко эбит. Чэ буоллун дакко. Оҕотох да буол наһаа үчүгэйдиэ. Махтанабын, болҕомтоҕор. Уһун баайдык билин дьэ манна бэлиги олорорбун истэр, истэрин наһаа үчүгэй. Дорогого стоит. Тугуна сахарын дьайдаатахпына эмиэ биир эмит киһи баҕар истиэ. И вообще маннык хаҥардахпына иһин, маннык хаҥараммын бэйэм бэйэбин өссө сааһылыыбын хаамай. Били буола турар быһыы-майгы диэбит курдук обычный обычный спай буолан хаалар. Онтон маннык кэпсээн киирэн бардахпына тыы кыдьык даҕаны оннук эбит дуу диэбит бэйэм хады бэйэбиттэн хайыыбын. Уонна били саҥарарга да үөрэнэҕин да публикаҕа. Уонна бэйэн мысльлар били толкуйдаргын түмүктүүр игин курдук санаалар тиийэн кэлэллэр. Ну, холобура маннык туох да сценарий игин суох, оннук маннык бэлэмниитэ суох маннык олордум таһаҕынан киирэн баран. Аны маннык дьон нууччалыы саҥаран көбүннэхпинэ кыыс сордоох нуучча тыла. Тэһин үөрэнэн эрэр курдукпун ээ. Аччаҕайын бэттэх кэллим диэн сананабын бээ. Аны буоллаҕына холобура мечталарбытын олоххо киллэрдэхпитинэ сөп, олох киһи хайыыр аҕай эбит, кынаттанар. Олох били дьол туруга, үөрүү туруга тиийэн кэлэр буоллаҕа дии холобура. Наһаа баҕарбыт платьеҕын эрэ тылыстаххына үөрэҕин батта. Наһаа баҕарбыккын толордоххуна этистэххинэ үөрэҕин дии ол курдук. Ол иһин буоллаҕына мечталарбытын толорор туһугар олох кыһаллыахпытын наада. Олох не предавай мечту дииллэр батта. Онтон Ол мечтаан туһугар дьоҥҥо туһаны оҥоруохтааххын туоларын туһугар. Аһа дьоҥҥо элбэҕи туһалаатаххына биирдэ в денежном эквиваленте туох ыыталлар результат ыыталлар. Төһөнөн элбэх киһиэхэ туһалаатын, оччоҕуна биирдэ харчы кэлэр. Хочу оно удовлетворение от сделанного труда. Кэлэр. Аны туран эн бэйэм баҕарбаккын баҕарбаккын эмиэ оҥордох күүстэринэн оҥоттордоххуттарына эмиэ сөбүлээбэккин бытта. Ону бэйэҥ сөбүлүүргүн, бэйэҥ сатыыргын дьэ таба тайаныаххын наада. Олох дьоло диэн ол быһыылаах. Диэн таптыыргын тугунан холобура ким эрэ үчүгэй баа художник динаар уруһуйдуурун сөбүлүүр, ким эрэ иистэнэрин сөбүлүүр да. Ким эрэ туох эрэ суруйааччы буолар игин диэх курдук бэйэтэ сөбүлүүрүнэн. Уонна ол ол онтугайын монетизацияҕа бардаҕына хаама үчүгэй ол. Эн хоббин монетизацияҕа бардаҕына эн бэйэн таптыырын, сөбүлүүрүн хамнас хаччы буолан кэлэн эргийэн кэлэр буоллаҕына что еще надо диэбитим дии. Холобур ити тарбаҕа эмиэ барыта оҕо киһи барыта оҕо сааһыттаммыт. Тарбаҕа ити оҕо сылдьан дэлби били аччыктаан хайаан аһа мечтайдаан игин диэбит курдук да ити ас темаланнаҕа дии. Ол курдук киһиэхэ барытыгар иһин туох эрэ туохтаах буолар талааннаах. Аны талаан талаан бэриллэр эбит айылҕаттан, таҥараттан диэбит курдук да Ол талааммытын буланы таба тайанаммыт сайыннарыахтаахпыт. Күннэтэ каждый день. Наһаа үчүгэйдик ыллыыр дьоннор дэриэбинэҕэ хаалан хаалбыт буолаллар батта бэйэлэрин сайыннарбакка, бэйэлэрин кытта үлэлэспэккэлэр. Ким эрэ кинилэри ыла күүстэринэн сыанаҕа таһаарыахтааҕын курдук санааннар Оннук буолбат, холобура, талааҥҥын таба тайанан бараҥҥын ол талааҥҥын маннык маассаҕа таһаараргар үлэлиэхтээххин. Билин. Билин үлэлиэхтээххин. Ким даҕаны эйигин сиэтэ сылдьыбат. Онтон дьэ били наставник иин булунаҥҥын, хайааҥҥын, хайаатаххына дьэ наставнигын сиэтэр буолар буолаа диэн. Уонна наставник диэн вообще маннык бэйэн сүрэххинэн, өйгүнэн-санааҕынан булунаҕын буолаа дии наставнигы. Бу киһи миэхэ бассыа диэн хайдах били интуициянан иҥинчэ миэхэ интуициянан ордук үлэлиир быһыылаах хайдах эрэ бу киһи миэхэ ордук бассар бу киһи били этэрин оҥоробун толоруом иҥин диэҥҥин бэйэм бэйэҕэр холобура инник туох оҥостоҕум буллаа диэн настройка уонна холобура настав наставнигын осуждайдыыр уонна наставнигын Утара бардаххына эмиэ куйаар хоккону үлэлээн кэлэр. Тугун да сатаммат буолаллар. Наһаа интэриэһинэй. Ол иһин наставниккын олох таланан бараҥҥын беспрекословно наставник этэрин барытын толорон иһиэхтээх. Олору биһи шоурабыт. Мин курдук сүрэҕэ суох киһини түһэрээккэлэтэр дии. Ханна эрэ онно. Байкалга олорон эрэ да сэрээккэлиэхтээххит диэн баран ол хас киһи тыынчы киһини кини хонтуруоллуоҕай бэйэн хуобаскынан наставнигым эттэ олоот оҥоруохтаахпын диэн да холобура этэр диэн социальнай сетьтэргэ үлэлээн маннык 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 пост темалаах постар таһааран иһин диэн курдук эттэҕинэ эмиэ холобура толоробун уонна хаамай туохха үөрэнним дьэ махтанар буоларга үөрэнним наставнигым этэринэн Бастаан академияҕа киирбитим. Будьте благодарны, будьте благодарны диэти дьиэ буолаллар. Уонна арай били академияҕа мин иннибинэ баар дьон арай ол чаттарыгар группаҕа киирбитим арай. Ойон тура-тура махтан да махтан, махтан да махтан буолаллар ол наставниктарыгар Шаураҕа. Айууча диэбит курдук, уаллахай диэбит курдук кэм биэн. Наһаа динник буолбатар иһин диэбит омуннураллар иһин диэбит курдук. Өтүм кырдьык ити кэнники бэһэм өйдөөтөхпүнэ били наставник этэрин оҥороннор олохторо олохторо үчүгэй өттүгэр барыта уларыйан киирэн барбытыгар махтаналлар бөҕө буолаа дии. Уонна махтал сокуонун эттэринэн-хааннарынан э махтал сокуонун диэн буолуо да махтал чахчы үлэлиирин билэннэр олохторо уларыйбыттар олор кырдьык үлэ түөһэ махтан да махтан буолаҕын олох бирээмэ били атаҕар үнүөх курдук буолаллар хоро-хоро дьоннор Интэриэһинэй дии. Дьэ тоҕо ааспыт академиябыт ыраах. 11 уон аата холбонон. Оннук доҕоттор дьэ. Интэриэһинэй киһи оҕоҕо диэн непредсказуемый. Биирдик үөрэ ылан кэлгийэн хаалан сөп. Ону били любой ситуацияттан безвыходных положений не бывает диэн диэн эттиттэн холобура үөрэтэр буолаа дии. Наставнигын. Ол холобура улаханнык стресскэ эн киирбэт буолаатыы. Вот. Даша итиннэ группаҕа суруйаҕын да прямой эфир буола турар диэҥҥин баҕар биэриммит киһи киирэн көрүө дуо Вот. Бүгүн дьэ муҥхаҕа киһи бөҕө. А так маҕан кэлэн барбыттара. Киэһэ эмиэ баар кэлиэхтэрэ диэммин ити анонс сиэн оҥорботоҕум ээ. Ыалдьыттар кэлбиттэригэр аны мин прямой эфиргэ олоруом да диэммин. Туох уонна холобура туох осуждениеҕа ити махтанарга үөрэнним уонна дьону наар осуждайдыыр эбиппит биһиги Эттэ. Туох эрэ бэйэбит олох туохта таҥараларбыт что ли биһи дьону осуждайдыыр гына диэн курдук. Аха. Ону кына охтоохпут төһөнөн дьону осуждайдыыбыт һин оччонон эмиэ бэйэбитигэр туох оҥостор эбит оҥостор эбиппит. Мэһэй. Эбиппит. Сайдыбаккын эбит төһөнөн осуждениеҕа сылдьаҕын даҕаны оччонон хайдыбаккын. Бэйэм бэйэн били олорор мутуккун кэрдэҕин диэбит курдук буолар эбит. Бэйэм биир таҥара үөрэҕэ дии. Таҥара үөрэҕэ диэм. Онон холобура төһө даҕаны Били бэйэн иннигэр дьону дьону хаҥырыах иннинэ бэйэҕин эмиэ көрүн диэбит курдук. Оннукка эмиэ үөрэттэ холобура да үөрэнэн эрэбин. Туох хороҕор эмиэ да урукку хаабар түһэн дьүһүлэнэ сылдьар буолабын. Били оннук гынан иһэммин хайдах эрэ эмискэ өйдөнөн кэлэбин ээ сыыһа гынан эрэрим иһин диэн Оннук, оннук диэн толкуйдуурум да үчүгэй батта дии. Урут көҥөбүт оҕолор тэбиэһэрэ-тэбиэһэрэ дьэбэлээн олох. Дьону барытын саҥаран, буруйдаан. Диэбит курдук. Киһи буолаары ордук гыммаппа, гыммат буолаатыгынарда. Гынан гынан иһэммин иһин туттунабын иһин. Ону били улаатан хаалбыт установкаларын бэйэҥ кытта эмиэ улааталлар буоллаҕа дии. Бэйэҥ кытта өссө дириҥээн, өссө били туох буолан иһэр диэн курдук. Дьону көннөрүнэн наһаа туох уустуктардаах. Хайдах эрэ гынан сыыһан оҥорботох киһи диэн билигин хайдах эрэ Оо, дьэ мин сыыһаларбар олох сыалай энциклопедия суруйуохха сөп диэн курдук. Ошибки жизни диэн курдук да. Мин сыыһаларбар алҕастарбар. Аны туран, оо, приветтериҥ. Аны туран холобура маннык бу маннык кэпсии олоробун дии уонна кэпсии олороммун Синора маннык кэпсии олороммун бэйэм бэйэбин соһуйабын ээ туох приветтерин туох да хайдаах Понедельник Чакай. Өйдөөх понедельник. Накастывай. Бу маннык хаҥаран баран эмиэ соответственно олоҕум дьоннук буолуохтаах былаайы холобура. Мээнэ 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 өйдөөҕүмсүйэн баран да. Ол иһин олох били Наставнига суох онтуойгун кыайан хонтуруолламмаккын иһин биир. Иһин биир урукку хааҕар кэлэн түһэн иһэҕин, түһэн иһэҕин диэбит курдук. Онтон система, бэлэм система, холобур, академия система баар, наставнигын баар, олох эйиэхэ үчүгэйдик далбыы гынар да, трениннэргэ иҥистэҕин буоллаҕа дьэ ону чуп гынан хаалаҕын. Онтон ол туоҕун буоллаҕына привычка буолар. Били элбэхтэ били бэйэҕин көннөрүнээҥҥин бэйэҕин холобура системаҕа киллэрдэххинэ онтугун аны привычкаҕа кубулуйуохтаах тиис суунар курдук. Һээп ону долларовай миллионер холобура эйиэхэ күн аайы күн аайы долларовай миллионер холобур наставник хаччыга хайыыр буоллаххына да оннук элбэх хаччы наада дии. Сатаан иттим да уһукту. Короче, эйигин ситиһиилээх киһи оҥороллор оҥороллоругар арай услуга баар буолун иһэн долларовай миллионерга эн хаччы биэрэҕин. Миигин көннөр диэҥҥин иһэр. Ону кини види гынар. Ону күн аайы хаччы төлүүр диэн оннук сыана буолар буоллаҕа дии. Даже ити хас сыллаата, түөрт сыллаата Тони Робинс, Тони Робинс диэн киһи барбыта. Киниэхэ 2-3 тыһыынчаны төлөөн киирэллэр диэ. Бу холобур алта чаастаах тугар выступлениетыгар ту аачы биир күҥҥэ алта чаастаах выступлениетыгар 2-3 тыһыынчаны төлөөн киирэллэр. Ол биһиэхэ дэриэбинэ олорор дьоҥҥо хантан кыаллыай холобура. Дьэ баҕар биирдэ өлөһүтэ хайыахпыт да. Олох хайдыахпытын баҕараммыт өлөһүтэ биирдэ хайыахпыт. Онтон что дальше? Биир күн истэҕин бүттэ. Өссө ол хаччыбыт кредит, кредит ылыах буолла ол 200 тыһыынчаны да. Онтон биһиэхэ академияҕа буоллаҕына буор босхо подарок өйгүн үчүгэйдик хайыыллар. Онно бэйэм бэлэм буолуоххун наада, конечно. Приветтерин үтүө киэһэнэн биһиэхэ бүгүн муҥха буолла. Дьэ бу балык кэлэн балык традиционный балыкпын ыраастыы олоробун. Ириэнэх эрдэҕинэ диэммин уонна туох этэй маннык ыламмын тоҥуттаан кэбиһиэм сөп уонна хайыам булла киллэрэ киллэрэбин баҕарыам була Оннукка анааммын бу. Таарыччы прямой эфир бырыытабын, үлэбин-хамнаспын оҥоро олоробун. Маннык гынан диэммин сүбэлиибин уонна. Аха, уонна анонстаабатаҕым, потому что били биһиэхэ муҥхаҕа ынырык элбэх киһи кэлээччи. Онон баар киэһэ эмиэ дьоннор ыалдьыттар кэлиэхтэрэ диэн тема анонс таһаарбатаҕым. Ну, дьон кэлбитигэр манна прямой эфирдаатым диэммин чайдатыам суоҕа дуо диэммин киирээччи киириэ суох суох диэммин вот итинник толкуйдаахпын уопсайынан академиябын ити аата хайыыбын хайгыыбын академияҕа киириэн диэммин ыҥырабын туһаныҥ баһаалыста буор босхону диэммин Биһигини күрэҕэ суох дьоннору дьэ көннөртүүр киһи буоллаҕа дии соҕуурабыт да. Наставнига суох, батыһар киһитэ суох иһин биир биһи холобура туохтаабаппыт. Сүүрүн саҕан буолбаппыт син биир. Наставниктаах лиэкчи. Аны билигин саҥа проекпытыгар холобура үчүгэй баайдык үлэлиэхпит дии. Саҥа проекпытыгар үлэлээтэхпитинэ, дьэ бу үөһэ олох пропал. Саҥа проект үчүгэйдик холобура барыта сөпкө үлэлээтэҕинэ, үлэлээтэхпитинэ олох оһуобай буолуо этэ буоллаҕа дии. Дьэ. Онто били этэргэ дылы ыстаабыккын эрэнимэ ыйыстыбыккын эрэн диэбит курдук гынан баран холобура бу тухары түөрт сыл тухары ыстаан-ыстаан ыйыстан-ыйыстан кэллэҕим дии академияны академия туһатын ол иһин саҥа проект олох үчүгэйдик үлэлиэҕэр эрэнэбин уонна мин бэйэм алҕастарбын холобура быһырыыга алҕаһа суох үлэлиэхтээхпин олох. Дьэ хайдах буолар оттон. Гынан баран наһаа грубейший ошибкалаах үлэлиэччиппин да маркетинг өттүгэр ити туохха бэйбикка ол иһин вообще олох үчүгэй дохуокка тахсыахтаах киһи бэйэм бэйэбин хайаан кэспиппин холобура бүөлээн кэспиппин били муннубутуттан ырааҕы көрбөт буоллахпыт дии холобура мэйиибит оннук этэ буоллаҕа дии Ол дэриэбинэбититтэн ырааҕы көрбөппүт диэбит курдук муҥутаатаҕына куоракка тиийэн иҥнэбит диэбит курдук оннук мэйиилээх этибит буоллаҕа дии. Билигин былааны мэйиин уже атыны көрөр, киэҥи көрөр, дириҥник көрөр, оннук холобура оннукка бу академия тиэртэҕэ дии. Хатах дэриэбинэҕэ олорон эрэ дэриэбинэ холобур окружениетыгар олорон эрэ оннука кыайан тиийбэт биир. Онтон наставнигын кын кытта били иһин туочакаабый система этэринэн оттон иһин эттэһэн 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 син ханныкпыт ханнык эмит суораппыт хойдон истэҕэ диэмэйибит диэн мин этэбин. Ол иһин саҥа проект олох с нетерпением күүтэбин. Хаһан үчүгэйдик. Это регистрация буолар дии. Регистрация буоллаҕына дьэ. Барыта тиһинэччи таҕыначчы үлэлээн киирэн бардаҕына. Вот. Холобура Аны үүннүм, хайынным олох дьэ олох үчүгэй буоллум мин диир кыах суох, наоборот төһөнөн билэҕин көрөҕүн даҕаны оччонон хайдах эрэ билбэтин көрбөтүн өссө элбээн иһэр курдук. Паапабыт кэллэ. Хабааллар да оҕолорум. Хайаабыттара иһирдэхтэр. Даахта кэлбиттэр. Оонньуу хааллылар. Бүтэ иликтэр да. Бүтэ иликтэр да. Мас кэлэр. Аата үчүгэйин бэйдиҥ аҕата чүрчүр. Бэйдиҥ аҕата дьэ. Кыргыттар бүгүн Люба Никандрова кэлэн барда. Ону Бэйдиҥэҕэ мин баарбын Бэйдиҥэҕэ баарбын өйдөөбөтөх үһү. Галина Степанова, здравствуйте. Сиэр быһыытынан дьиэбэр ыҥырдым, мин даҕаны оттоҕу массыынанан сылдьаллар уонна били ыксыыллар буоллаа диэни куораттан массыынанан кэлбиттэр. Да, миэхэ уу кутан биэрэҕин баҕаста. Миэхэ уу кутан биэрэҕин. Уонна тэрээпкэ, ол тэрээпкэни чугаһатаҕын да. Этэй бу тоттор. Так, тугу кэпсээчиппиний? Аа, Люба Никандрова туха муҥхаа кэлэн барда. Икки хамыйах бэйдиҥэ оҕотун ылан барда. Кыыс. Мин, конечно, көрсүбэтим. Отпуска Көрсүбэтим. Хаартыска ыыппытыгар ону соһуйабын. Уонна эн бэйдиҥэ олорор этиҥ да диэннээх. Главное. Тирээпкэни ылан биэрбэтин дии. Истибэтэ. Тарда. А? Тирээпкэни ылан биэрии диинэ. Это бэйэн истибэккин дии. Понятно, ладно. Итини, ити Дьоннор истэн турар. Оһоххор таҕыстым да. Истибэт. Короче, ник. Бэркэһэлээх иччир. Заалтан кэллэ уонна гараж оһоҕун оттор таҕыста. Жестко таттым дьэ. Вот. Бу күннэргэ инник бэһэ ис суйдубут эбээни кытта бүгүн хаан кутта эбээ. Мин бэйэм куппаппын, хатаабаппын. Хаан кутуута буолла даҕаны мин анекдотум туох күрээн кэлэр диэн курдук. Аан бастаан кийииттии кэлэн бараммын дьаабыланнаҕым үһү да вообще дэриэбинэҕэ олортоҕум диһин биир гынан баран атаҕым бэрт буолан буолбут. Вообще инник иин диэҥ олох туох да сыһыана суох киһи кэллэҕим дии сүөһү сүөһү ас понятие суох. Оттуу оттуурбун ыраатыам диэбит курдук уонна ынах иһин ыабаппын, хотоҥҥо сылдьыбаппын. Оннук дьэ кэллэҕим дьэ ол эгэ ис сууйуом дуу, эгэ ол хаан кутуом дуу диэбит курдук да. Аны убаһа өллө, онтон буллаҕына дьэ ис сууйута буолла, ону мин тугун ону диэммин көмөлөһөр да аллаҕа көмөлөһөр санаалаах кэллим кэлэн олордум мунна. Маны бурдук быһан истиэллэр. Оһоҕос көрдөрдүлэр уонна маннык бачча усталаах гына дьэ маннык размер көрдөрдүлэр уонна маны быһан истэ. Ну синньигиһин быһыахтаах эппин Ээ мин аҥаар кырыы ыллым даҕаны туох баар били суоннарын синньигэстэрин барытын хантан билиэхпиний оттон киһилии эппэтэхтэрэ да буолуо дуу бэйэм өйдөөн истибэтэҕим барытын оннук быһан кэбистим. Быһан бүтэрэн истэхпинэ биирдэ дьэ Вай диэннэр дьэ тугун олороҕун позор. Ай Ону наһаа ынырыктык маннык эбээбит хаан куппута баччыкай уһуннаах хаанна сарделька курдук хаардын куппута яй уой Дьэ оннук хаһаайка уопсайынан хата бу балыгы үөстүүбүн диэһин Оннук. Бу балыктарын буоллаҕына вообще сиэбэт киһи кэллэҕим дии. Билигин буоллаҕына бу балыга суох олорбукка таатаммаппын. Наһаа минньигэс, наһаа үчүгэй оболоохтор. Аны балар була бу хайыҥын ылаллар бу. Бу мантыытын ылаллар. Ону хоккойдуурга үчүгэй баа буолар. Манна холобур бадараанна айан булаан бадарааны хуйан кэһэн булаа дии. Уонна Түбэһиэни бу бадарааны суох үчүгэй баһык быраас буолар бу эбэкиэн. Уонна бииккэҕэ маннык ылан үөрэн баран бурдукка хайаан баран короче илииҥ киртийбэт хайыыргар хоккойдуургар лайфхак көрдөрөбүн ол быыһыгар вот онон дэриэбинэҕэ олорон үлэлиэххэ сөп диэммин бэт туох диэн ааттаатым этэ эфирбин интернетинэн бизнес сымыйа дуо диэн интернетинэн бизнес кырдьык Олох кырдьык. Уонна наһаа үчүгэй. Ону дьон барыта билиэн баҕарабын, дьон бары туһаныан баҕарабын. Киһиргээн кэпсээбэппин, наоборот, пример буолаатыгын да. Дьон эмиэ маннык курдук үлэлээн, хамсаан, үчүгэй дохуоттанныннар, элбэх киһиэхэ көмөлөстүннэр, доруобай буолуннар, үлэни-хамнаһы кыайар буоллуннар, олох кэрэтин биллиннэр диэн да наар балыыһаттан иһин туохтаабат гына диэ. Это билигин информация киэҥ, доступнай, барыта баар, холобура баҕалаах киһи тугу баҕарар ылан үлэлиэн, үлэлиэн сөп. Олоххо оннук эбит, возможность бөҕөтө кэлэр, бииртэн биир аан арыллар, ити аартык арыллар, бу суол тыргыллар диэри курдук арааһынай туох бөҕөтө көстөн кэлэр. Соблазн диэбит курдук да ити үлэ ыҥыраллар, үлэ ыҥыраллар, ини предлагайдыыллар, хайыыллар, ону били барытыгар сарахачыҥнаан испэт буолаан дии. Онно бириэмэн да суох, онно өйүн-санаан да тиийбэт, уонна бииринэн уһуннук дьарыктаннахха биирдэ түмүктээх буолар буолаайы. Хэттиһэринэн сүүрэ сырыттаххына туох үчүгэй түмүгэ кэлиэҕэй? Бу үөһэ олох сырдаан хаалбыт. Туох үчүгэй түмүгэ кэлиэҕэй? Оннук ол иһин буоллаҕына биир бииринэн туһалааҕынан дьарыктаннахха олох олох оһуобай. Туох да эмиэ туһуга этэбин олох. Уонна биһиги наставникпыт туохха үөрэтэр дии кредит кредиттээх олох олоххо олоруман диир. Кырдьык оннук. Кредит ылбат буола сатыыбын. Холобура да тутуу оттон оннук кредит иһин киирэр ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньа буолбатын, ахсын туох буоларын билбэккин былаайытын көрбөккүн гынан төһө кыалларынан холобура мээнэ-мээнэ инник туһа-туһуох кредиттэргэ иһин кииримиэххэ баар этэ. Вай, улахан баай кэллэ бу. Мээнэ-мээнэ кредиккэ киирэн холобура иэскэ-күүскэ сылдьар диэн киһи киһи санаатынан ынырыктык олох баттатар эбит. Айка. Миэхэ олох сүрэх ыарыыта буолбут. Айуу айуу. Били долг диэн туохтан хаалбыт олох. Олох миэхэ сүрэх бааһа буолбут. Ону долг хайаабатах киһи, киирбэтэх киһи. Айыы таҥара баарын. Диэн. Оннук үөрэтэр үчүгэй баайдар шоура холобура да. Онтон интернет-бизнес диэн буола да дьоннор тугу өйдүүллэрий? Истэн хаалар пирамидалары өйдүүллэр уонна сразу эйигин туора мошенница курдук көрөллөр батта. Чүөчэл хайдах туй туй урут син нормально этэ билигин хайдах буолбут иччибиккит. Ай-ай. Урут нормальный гынан баран хаччыта суох ырыттаам дии. Доруобуйата суох, хаччыта суох ырыттаҕым дии. Мечталарын олоххо киирэн испэттэр. Барыттан бара тутуллан, тоҕо эмиэ бэйэм психологиям эбит дьигинэтэ тутуллуммакка да баар эбит дьигинэтэ. Атын дьон олоҕунан олорбуппун короче. Наар угождайдыы сатаан да аллакай дии. Кинини хомойботуннар, кининэн хайаабатыннар, киниэхэ үчүгэй буоллун диэбит курдук. Онтон бэйэҕэр кэлэн тугу эрэ гынаары гыннаххына олох харахтарын тиэрэ көрүү. Олох оннук сыыһа эбит чүөчэлэр. Баһаалыста оннук олоххо олоруман диэн курдук. Бэйэҕит бэйэҕит тускутугар олорун олох. Олох биирдэ бэриллэр. Клим Семенович Клим Федоров эмиэ үчүгэй баай трениннэри ыытар диэн бэйэтэ били ситиһиилээх киһи диэн буолар Владигини холобура да үчүгэй баай трениннэри ыытар онно ол үчүгэй баайдык киһи өлбүтүн кэнтэн таҥара таҥараҕа тиийэр буоллаҕа дии үөһээ тиийэр таҥара ыйытар оннук диэн Мин эйиэхэ бэлэхтээбит олохпун хайдах олордун диэн. Дьэ, ону чүөчэлэр барахсаттар үлэлэрин кэпсииллэр, кэргэттэрин кэпсииллэр, семьяларын кэпсииллэр, оҕолорун кэпсииллэр буоллаҕа дии. Онтон иккистээн ыйытар, мин эйиэхэ бэлэхтээбит олохпун хайдах олордун? Бараххаттар сиэннэрбитин кэпсиибит, оннук маннык. Аа, сүөһүбүтүн аспытын диэбит курдук да үлэбитин-хамнаспытын кэпсиибит, ыарыыбытын кэпсиибит диэбит курдук. Мин эйиэхэ бэлэхтээбит үһүс боппуруос. Мин эйиэхэ эрэ бэлэхтээбит олохпун хайдах олордуҥ диэн ыйытар эбит. Наһаа интэриэһинэйдии. Аны бу хаалбыт сылларбытын хотя бы бэйэбит туспутугар олоруоххайын диэбит курдук. Аны буллаҕына тоҕурут даҕаны кэпсээччибин ээ. Баҕар саҥа истээччилэр. Биир эмиэ туохха сылдьыбытым. Эмиэ тизинник тренинг диэн курдук да Хаччы төлөөммүн сылдьыбытым. Ону буоллаҕына маннык диэн ыйытар: «Дьол диэн тугуй?» диэн ыйытар эһэм. Дьол диэн тугуй диэн ыйыттарай. Иһи арай туоххут баар буоллаҕына хайдах короче быһаарыҥ диэтэ. Хайдах буоллаххытына дьоллоох буолаҕытый диэбиккит. Ону дьэ бара каарыбаата материальнай туһунан кэпсээтибит сөп. Уаа мин улахан баа дьиэлээҕим буоллар. Ким ким эбэтэр ким эрэ туора чэ бизнеһим хайыыра буоллар иһин диэбит курдук. Этиннибит. Оччоҕуна эһиэхэ билигин онтуйгут баар дуу диирин суох диэбит. Оччо эһи билигин дьолу оһоххуттаа диэтэ. Дьоллооххут да дьолу оһоххут эппиэттээн диэтэ олох жесткай баайдык. Бары чуумпуран хаалбытына били маннык дьоло суохпун диэхпин диэхпин тылым тахсыбата холобура. Оказывается, оҕолордоох эбиппин диир курдук. Дьиэлээх-уоттаах эбиппин, кэргэннээх, испэт-аһаабат үлэһит кэргэннээх эбиппин диир курдук. Папа, папалара оҕолорун наһаа таптыыр иһин диэбит курдук. Син дьоллоох баа олоххо олорор эбиппин уонна дьэ ону маны ол туохтуур эбиппин итэҕэс быһаҕас диэбит курдук сананар эбиппин. Очень материально. Оннук мэйиилээх эбиппит короче да. Наанырыкпыт да. Дьоло суохпун диэн сананан олорор эбиппит. Это же ужас. Онтон буоллаҕына ити Шаура бу академиябыт туоҕа наставникпыт дии Шаура холобура будьте благодарны, будьте благодарны диирин Дьэ ол благодарнай кини эппитин оҥороорубут быраатыһатыы дьэ туохха махтанабыный ол диэн курдук понятиелаах саҕалаабытым оннук махтал практиката Онтуйум дьэ махтанарым эн улаатан наһаа элбэх эбит. Онон холобура систематически күн аайы оҥороҕун. Күн аайы оҥороҕун, ону били хороҕор умнан кэбиһиэхпин иһэр буолааччы. Ону бэйэм бэйэбин кымньыылаан тураммын олох били тэтэрээккэ уруйбутум. Ну вообще практика благодарности диэн онно-манна ютубка көрбүтүм. Арааһынай дьону оннук туох бөҕөтө баар, үөрэх бөҕөтө баар практика благодарности. Онно ол дневник благодарности оҥостоллор эбит дьоннор. Олору түктэммэ мин эмиэ оннук оҥостубутум. Дьэ уонна тугу сатыырбынан, тугу өйдүүрбүнэн махтанан киирэн барбытым. Онтуйам баара олох махтанарбыт наһаа элбэх эбит биһиэхэ холобура. Киһи бэйэҕэ толкуйдаан көрүнэрэ туохха махтанарбытын. Сиэн эрэҕин да? Пробуйдугун да? Хассын төһөнү илдьэ бараҕын? Барытын да үһэрбит. Папаҕар хаалларар. Үчүгэй Түүн баара буолаана холобура аҥардас бу хаама сылдьар атахтаахпытыгар кытта махтаныахтаах эбиппит. Саамай дьол ол буолар эбит. Бу туттар илиибитигэр, көрөр харахпытыгар, остуолга астаахпытыгар, оҕолорбут этэҥҥэлэригэр игин Махтанарбыт наһаа элбэх. Ону өйдөөн көрбөт эбиппит биһиги. Наар табыллыбатаҕын дьэ, сатамматаҕын туох эрэ тугун диэбит курдук. Мөкүтүн наар көрөн таххар эбиппит. На самом деле наһаа дьоллоох эрээрибит. Вот, интересно же, да? Оттон билигин холобура интернет аһаҕас, бу маннык үөрэхтэр элбэхтэр. Бу эдэр оҕолор холобура оннугу билэн-көрөн эрдэттэн холобура олохторун оннук оҥостуохтарын сөп буоллаҕа дии. Аны наһаа обидаҕа олорор эбиппит. Онтугайбыт эмиэ олох таҥнары тардар эбит биһигини. Дьону кыайан бырастыы гыммаппыт. Онтуйум бата олох били үөһээ үөһээ вибрация тахсыахтаахпын. Ол барыта тута сылдьар, тарда сылдьар диэбит курдук эбит олох. Били туох курдук сүгэһэр курдук баттыы сылдьар. Ону оннук баттана сылдьаҥҥын хайаан үөһээ таххыаххыный? Тахсыбаккын. Ол иһин ол туохтаргын иһин бартын буламмын проработкалыахтаах эбиккин. Онтугун аны барыта оҕо һааскар тиийэн иҥнэр. Оҕо һааскар туох эрэ диэн сүрэххэр, быаргар оннук олорон хаалбыт, эккэ тииҥҥэр, өйгөр-санааҕар олорон хаалбытын тута сылдьар эбиппит олох. Бэйэбит да билбэппитинэн, подсознательно. Ону дьэ ону булан ылар ити исписэлиистэр бааллар дии психологтар, туохтар үчүгэйдик көмөлөһөллөр, хасыһан булан ылаллар. Аны ол ону булаҕын, булан бараҥҥын ол биирдэ ону хайаатаххына ааһан хаалар ин диэн буолтах. Постоянно үлэлэһиэххин наада туйгун кытта. Күөрэйэн кэлэ турар, күөрэйэн кэлэ турар. Били психологияны оннук үлэлии үөрэнэн хааллаҕа дии. Кэлтэй өттүгэр диэбит курдук. Ону дьэ булан ылаҕын, аа, в чем причина арылыччы көстөн кэлэр. Бэйэн истиктэн, вообще олох түгэххиттэн көстөн кэлэр. Уонна дьэ ол биир туох ситуация буолбутун, травмаламмыккын, психологическай травма иһин ылбыккын иһин булан ылаҕын. Дьэ уонна онтуйгун олох ыраастаан, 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 онно наһаа элбэхтик гыныаххын наада. Ол биирдэ ону булан ыллым, проработкалаатым, өйдөөтүм даҕаны барыта үчүгэй буолан киирэн барбат. Короче, каждодневный труд. Труд, труд, труд. Аны бииртэн биир, бииртэн биир, бииртэн биир холобура. Онтуй аны биир эрэйим буолбат эбит. Элбэх буолар эбит. Уонна өбүгэлэрбит сила рода диэн эмиэ баар. Наһаа күүстээх туох киһиэхэ туох биэрэр, энергия биэрэр. Ону, ону эмиэ холобура өйдөөбөппүт эбит дии. Дьоммутун холобура билбэппит, дьоммут туох олохтоохторун билбэппит, тоҕо итинник быһыыламмыттарын, майгыламмыттарын билбэппит. Да. Дьэ, ол туохтан төрүөттээҕин билбэппит. Мээнэ үлүбээй осурдайдыыбыт эрэ диэбит курдук. Өссө өссө оннук гына сылдьаммыт оҕолорбутун эмиэ туохтарыттан тэйитэн кэбиһэбит эбит силистэриттэн мутуктарыттан тэйитэн кэбиһэр эбиппит. Онтон силиһэ мутуга быстан ойдон хаалбыт оҕо бу олоххо эмиэ туох буолар, түөрэккэй буолар олоҕо эмиэ. Вот. Наһаа тренинник бииртэн биир дьэ оннуктан манныктан бөҕө таххан кэлэллэр. Холобура, не имеем права биһи ону холобура ол биһи эһээбитин ду эбээбитин ду кытта тапсыбатахпытын ийэбитин аҕабытын кытта тапсыбатахпытын биһи ону оҕолорбутугар хоҥнуо уһуктаах эбиппит. Вот. Итинник киинэ өйдөбүллэр кэлэллэр. Очень интересно. Мин особенно туохпар аҕам дьонугар наһаа туохтаах оннук улааппыппыт. Обидалаах, эбээлээх эһэбэр. Улааппыппын онтугай мэһэй таһай буола сылдьар эбит. Тоҕо кинилэр оннук гыммыттарын билэ да сатаабатахпыт да. Билиэхпитин да баҕарбатахпыт. Из-за величия. Онтуйум олох барыта билигин били мозаика курдук барыта олорто көстөн кэллэ. Уонна ол ааһа бүтэн хаалбыт тугу Кыыс дии оо дьэ. Любаны этэҕин да? Лариса Любаны этэр быалаах. Били булааппыт туһугар кэпсэтиһэ дьэппит. Арай ким хаартыска ыытар? Мин усалда. Арай биһи градусабыт хайа тугун сылдьаҕыный диибин. Балыктыы кэллим диир. Эн ханна бааргыный диэннэр. Бэйдиҥэҕэ та Бэйдиҥэҕэ баар эбит. Ээ онно манна олорорбун дьэ дьэ долоҕойугар дьэ түстэ. Аны эрдэ эппитэ буолар бэлэмнэниэ эмиэ да буолаайбыт да көрсөргө. Да, конечно, ол сиэр быһыытынан ыҥырдаан дьахайан бачча Бэйдиҥэҕэ кэлбит киһини оттон ыксаан бардылар бэйэлэрэ. Элбэх буолан сылдьаллар. Төрдүөлэр хаһыллар. Хата балыктан маппаатахтар сылааба буок. Оннук. Ото Иркутскайга тэҥҥэ сылдьан кэллэрбит. Дьиктэ буолуо Барыта. Тэҥҥэ сылдьыахпыт буоллаҕына бырахпыт. Үөрэн-көтөн главное бэйэбитин хаппырыстаммакка, иппиристэммэккэ сылдьыахха наада. Тугунан били элбэх буолан ырыттахха, конечно, элбэх киһи баар. Аһа, арааһынай били туохтар диэри курдук. Ону эмиэ туттуна оҕо сылдьыахха наада. Бэйэн эрэ бэйэҕин эрэ билиммэккэ эрэ диэбит курдук дии. Оттон эмиэ кыратык хаалдаҕым. Чуолкайдаан эрэ. Оҕом хассан Олимпиадаҕа барар. Любаны Паапабытын көрсүбүт ийэм хата кини. Улуснайга диэри. Ээ, оҕом Улуснайга Олимпиадаҕа барар. Улуснайга диэриич. Кырабыт эһээкэйбит. Докумуона туолар, өлүөтэ буһар. Сарсын бороҕоҥҥо айанныыр оҕом оҕобор событие улахан. Алтыс кылаас. Русскайга кытта барар, онно математикаҕа эмиэ барыахтаах первого декабря. Олимпиадалыы барар. Папалара эмиэ олимпиадник этэ былыр. Ити биири иһиигин. Ити үһүн илдьэ барар. А? Атын бэйдҕэн да. Күн. Өссө да эйиэхэ бэссиптигэр махтал. Көстөҕүн да дьоҥҥо. Кэрэ эһэбэр аҕам көрдөрбөккүн да. Муҥхалаан олох өйө-төйө суох муҥхалга сылдьаллар билигин. Муҥха кэмэ, идэһэ кэмэ дии, барытын мунньуллан хаалар. Муус, туох ылыллыыта. Оннук быыһыгар оттон бу дэриэбинэ олоҕун быыһыгар интернет бизнеһи кэпсиир киһи кырдьык да итэҕэйиэх оҕон курдук дьон дьон кырдьык да итэҕэйиэх оҕон курдук диир. Оттон билигин оннук үйэ кэллэҕэ дии. Интернети сөпкө таба туһаннахха оннук кыаҕы биэрэр дьэ доҕор. Сидя дома в халате. Төһөнү баҕарар хайыахха. Үөһэ олох сырдаан хаалбыта. Хайаат. Оннук. Боппуруос иһин биэриэххитин сөп. Айта да. Компетентнэй баайдык кыынныччыахха. Баҕар атта иһин билэр туппар эппитиэхпин сөп буолар. Вот. Дьоммут да туохха бардылар дии Москваҕа. Москваҕа бараллар. Москваҕа хассын тренинг буолар. Москва тарыллыыта буолар, буолуохтаах. Дьиҥэр Москва барыахпын эмиэ баҕарбытым эрээри, оттон эмиэ харчы туох өттүнэн накладной оҕус буолар. Оттон бу маннык скидка скидка буоларын эрдэттэн билбитим буоллар диэн курдук. Уоттанан ааҕынан хайыы иликпин. Вот, баалбытыгар дьэ аны баалбытыгар хайыахтаахпыт. Желательно хахалыы хахалыыбытын олох өрө тутан тиийиэхтээхпит. Желательно. Онно буоллаҕына мин платье акаастаабытым биир былырыыҥҥы платьебын тиктэрбит кыыс. Ол кыыс буоллаҕына аккаастаан кэбистэ. Бэттэх биэрэк бэтэрээт түөр оннук эн баҕарар курдук материалын суох эбит диэн аккаастаан кэбистэ хомойуох иһин. Оннуттан эмиэ биир подругабар оҕо сааһым дьүөгэтигэр хайаатым. Сакаастаан олоробун. Киһим сакааһа наһаа элбэх дьэ. Успейдаан тигэр дуу, тикпэт дуу. Сакааһа элбэх уонна кылгас бириэмэҕэ хайыыр дьэ. Сатанабыт дуу, сатаммаппыт дуу. Диэн ол бүгүн материалбытын иһин кэпсэттибит. Эн баҕарар материалын наһаа кэбирэх алдьаннаҕына туохха эрэ тардыллан били тырыттан хаалар иһин үһү. Оччоҕуна кыайан абырахтаммат иһин үһү. Оччо элбэх хаччыны оннук туохха бараары гынаҕын дуу Онон эмиэ былаан уларыйар буолла баҕалаах. Мин баҕарар материалым буолбат буолла дуу хайдах төһөлөһүөхпүт хайдах буолар. Бастаан тиийэммин Ол иэспин түлүөм этэ. Онтон дьэ олуга бэлэмнэниэм этэ. Ол кыыс аны хатаска олорор. Хатаска кэлиибэри буолар. Буоллуктар дии. Вот. Движение жизнь диэбит курдук. Маннык элбэх буолан хамаанданан бара иликпит. Долгуйабын. Түттэн бары буолара долгуйарбыт да. Итиннэ алыйын. Уже Дьонум бэйэлэрэ хаалаллар. Эбээбит оттон сиэттэһэр ини. Уу, таттым аҕай олох. Кэлэн бараммыт шестого хайыахпыт. Презентация оҥорон баран кэлиэхпит куоракка. Баскыанньаҕа мустуохпут, видеочатка, онтон кэлэр баскыанньаҕа эмиэ мустуохпут видеочатка. Онтон кэлэн бараммыт живой презентация оҥорон баран кэлиэхпит этэ. Төрбүт үлэ күнүгэр түбэһэн хаалар дии ол иһин. Саҥа дьоннор кэлэллэрэ да буолар, күчүмэҕэйдэрдээх буолара буолар. Онтон табыллыбат диэн бараммыт олуохпут да. Табыллар диэн бараммыт түһүнэн биһэр буолуохпут. Тыый, дьиэбит сылайдаҕай дии. Сылыйда. Халлаан хаар түһэн эрэр да? Хаар түһэн эрэр. Хаар түһэрэ диэбиттэр. Тускулга передайте. Маа көрөр. Туску миин көрбө. Тускулга передайте. Туох диэн передайте турун? Кини хаар түспэт тиэрдэ. Туску Тускулга тиэрдээбин эрэ кыргыттар. Хаар түспэт тиэрдэ хомуйа. Хаар түстү түс. Буолар. Аны быйыл күрдьүкпүтүн улаатыннаран кэбиһэн бараммыт дьэ. Эн күт, мин күт диэбит курдук. Вот. Уонна биир улахан сыалбыт сорукпут диэн шоуралааҕа оттон туохха суол хабылла илигинэ дии биһиги иҥэрдэр кыһалҕабыт ол өрүс суола хабылла илигинэ распутица буола илигинэ аҕалбыт киһи куоракка кэлиэхтэрэ дуу кэлимиэхтэрэ дуу Суол барыта бэйэбититтэн тутулуктаах эмиэ. Элбэх буоллахпытына кэлиэхтэрэ. Чахчы бу дьоннор үлэлииллэр эбит диэтэхтэринэ көмөлөһө кэлиэхтэрин сөп. Онтон эрэ эрэл кыыма суох буоллаҕына кэлбэттэр. Бэйэҕит үлэлээн көрдөрөн диэхтэрэ. Оннук. Осана киинэргэ доверияҕа киирэр диэн дьэ уустуктардаах. Тоҕо дьиэтэр оттон историяда иһигэтин көрдөххө диэбит курдук бүтэбис тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьыбыт туохтара партнердара били туохха барбыттара чинаан ырыттык финансовай пирамидаҕа көрдөрөн туранна төһө эмэ эппитэ сыыһа гынаҕыт финансовай пирамидаҕа бардыгыт оторон тиэйгэ тэстиэҕэ туох да үчүгэйи аҕалыа суоҕа диэн эппитэ аҕай өйдүтэ Онтуйдара дьонноро киһи бөҕөнү академияттан туохтааннар соһоннор дьэ. Мин онно эмиэ страдайдаабытым. Онно барбыттара финикаҕа. Миигин эмиэ жестко ыҥырбыттара. Ону аккаастыыбын буоллаҕа дии. Ону аккаастаатахпына күлүү гыналлар иһин этэ өссө. Дьэ ыһыытыыр-хаһыытыыр шаураҕытын кытта хаалан диэбит курдук. Онно шаура эппитэ примерно баччаларга истиэҕэ инньэ даже маннык срогун эппитэ. Онно ол эппит же кэмигэр эстибитэ ол пирамида эстибитэ уонна дьонноро хаайыыга барбыттара дии. Ол иһин олох били чахчы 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 били дьиҥнээхтик ис сүрэхтэриттэн үлэлиир партнердарын эрэ чугаһатар бэйэтигэр. Онно ол топ-лидер топ-лидер диэн бабушка баар этэ. Ол күстээх баҕайы. Ол кини ол үнтү туохтаах үлэбитин бүтүннүү хотон диэбит курдук. Мин хамаандабын кытта илдьэ барбыта дии. Печаль баайытык. Онно депрессиялаабытым ээ мин кырдьык. Хайдах эрэ буолбутум. Онно ким быыһаабыт? Туурушек быыһаабыт. Таракааннарбын эмтээбитэ диэх курдук. Паникалыы ыспытым онно. Уонна билиэн холобура ким шоура этэрэ барда туолан иһэр диэн аһаан дьиибэтик аны турар. Ити коронавирус иһин бастакы хороҕо иһиллээтин кытта араазы хайаабыт эмиэ. Инник буолуоҕа, маннык буолуоҕа иһиллиибит. Онтута оннук оннук же кини эппитин курдук. Өссө биир онно күлбүппүт игин загаларын ылыммыт. Онно Иркутскайга трениҥҥэ эппитэ. Кыраныысса барыта аһабыллара буолуо. Оннук буолуон сөп, ол иһин олох запасайтесь продуктами диэбит Ону ким да итэҕэйбэтэҕэ онно. Зал күлэн тоҕо барбыта. Диэбитигэр. Кырдьык оннук буолбута аҕыйах нэдиэлэ буолан баран. Бэйэтэ туох баай стратег буолан олох мышлениета олох инники хас эмэ сыллар иннилэринэ үлэлиир баҕалаах. Үлэлиир буолан оннук буолар. Олох финансовай пирамида көрөстөҕө диэн кини баар. Кредит диэн. Кредит олох кииримэн диэн наархайар. Онтон туһалаахха киириэххэ сөп. И то с натяжкой. Кини эрэ буолбатах аа. Вообще эти улахан туохтар бааллар ити олигархи маннык короче миллионердэр кэпсииллэр үлэлэрин хамнастарын хайдах оҥорбуттара хайдах бизнестээбиттэрин Ону инниктиэн ыйыттахтарына лучше не надо дииллэр. Кредикка лучше кииримэн дииллэр. Ол туохха иһин ылыаххытын сөп. Били маннык хаччы оҥорорго үлэҕэ-хамнаска диэбит наада буоллаҕына ылыаххытын сөп. Уонна ол үлэҕит-хамнаскыт табылларыгар эрэллээх буоллаххытына диэн. Мээнэ-мээнэ ылымаҥ дииллэр. Вот. Мээнэ-мээнэ материальнайга эмиэ охтуман дииллэр. Хаччыны сатаан туттун дииллэр. Саидмурод Довлатов диэн киһини истэбин ити быыһыгар. Наталья Грейс истэбин ити быыһыгар. Ити соҕуруу этэрин кэпсииллэр иһин диир. Кими истэбин? Ол Маргуланы истэбин. Маргулан Сисимбай диэн киһини. Урут кими истэр этим? Александр Редькин диэн киһи баар этэ. Ол киһини истэбин. Этэ. Ол киһим өлөн хаалбыт ити печальный баайдык коронавирус кэмигэр. Үчүгэй баайа. Көрөөрүн эрэ онно киниэхэ буоллаҕына тугу хайаатым вибрация диэни үчүгэйдик өйдөөбүтүм. Высокая вибрация диэни. Так, уонна аан бастаан кими истэр этим дии Муханаева, Жаргалма Муханаеваны истэр этим. Между прочим, миэхэ ордук көмөлөстө практически олох практическай советтарына. Билигин эмиэ еще баай туохтардаах дии. Ити сильный өттүнэн баран хаалла кини. Так бэпикка баарынан баар эрээри, били как потребитель баар. Ну, сиэтин оҥорон баран бардаа дии. Психологическай тренердэринэн барда. Ну, кинини истиэххитин сөп эмиэ, Жаргулма Муханаева. Именно били туох сила рода иннин элбэхэй үчүгэйдик хайыр. Вообще бу система хайдах үлэлиир инин үчүгэй баайдык хайыр. Баһааран кэпсиир. Вот уонна ким истээччимний хаамай элбэхтэ. Ити Тони Робинсон иин диэбит курдук кими Брайан Трейси иин диэн классиканы истэҕин буолла, конечно. Роберт Кийосаки, Наполеон Хилл, ой, эпиппит баран олла. Ким? Джон Кеха кинигэтин иин, да, ити ити улахан били туохтар уонна ким наһаа үчүгэйдик мотивациялыыр ким Негритянка тёща эбит. Ой, аатын умнан кэспитин дии. Короче, били телеведущая мировая известная. Ынырыктаахай туохтан раптар оҕолоро. Аатын умнан кэспиппин. Опра Уинфри. Аха. Кини. Итинниктэри иҥистэбин. Онон холбоон кэбиһэбин. Сиэппэр уктан кээһэбин. Таһырдьа сылдьар буоллахпына эҥин. Эбэтэр манна иһит сууйа тураммын иһин. хайыыбын. Куллаан кэһэбин онно. Онно, между прочим, чисто барытын шоура ону барытын эмиэ кэпсиир. Вот так. Онон шоуранан, отунан маһынан оонньоомон диэбит курдук. Не смейте осуждать диэбит курдук дии. Кини аҕа буолан баран биир муостаҕа туран эбэттэн баҕар аахсыахха сөп буолуо. Иннэ сыыһаҕын, манна сыыһаҕын диэн. Ону биһиги кини оҥорбутун аҥардаҕына мизинчигэ тиийэ буоларбыт. Итиилаах билин хамнаһа тэрийэ сылдьар киһини. Вот. Онтон игин араас эмиэ случайные видеолары көрөөччүбүн. Темченко диэн диэннэри көрөр этим. Билигин көрбөт буоллум тоҕо эрэ киммитин. Наталья Грейс буолбатах. Наар недвижимость туһунан кэпсиир. Ойаан туран умнар эбиппин дии. Кини Саидмурод Довлатов вообще туох киинэ оҥордо бэйэтин туһунан. Биэс сериялаах «Путь наставника» диэн. Ону эмиэ көрүөххүтүн сөп. Вообще уонна итинник дьоннор сөп. Били улахан улахан коучтар, итинник тахсыбыт дьоннор наһаа страшнай туохтан таххаллар. Ямалартан таххаллар. Уонна между прочим туохха кэлэн баран таххаллар. Вераҕа кэлэн бараннар таххаллар. Итэҕэлгэ. Наһаа күүстээх итэҕэллээхтэр. Утуйдарын олох олох өрө туталлар просто. Итэҕэлэ оһох короче ырааппаккын баҕалаах. Ону биһиги сахалар итэҕэлбит суох дии. Мээнэ барыта түттэн туойабыт. Аппаҕайахтарбыт сахалар биһи аппаҕайахтарбыт уонна дьэ Ол кини сыыһа этэр, биһиги өһө диэбит курдук да. Улуу өһөспүтүгэр иннибитин биэрэн да эбэт. Бары биир тула түмсэр иин диэн оһох. Оннооҕор хоруйааччыларбыт союзтара иккилэр дии билигин даҕаны баччааҥҥа диэри холбоһо иликтэр. Киһи үйэтэ буолла. Оо. Хайдах аскыыбыт? Аа, чэ кэлэ иликтэр. Оттон ньуох аалбыттара мин кэлбитим тоҕо саҕаларга. Манньа хаартахтара. Паапабыт аалтан кэлбит. Волейбол ыарыылаах паапалаахпыт. Туйдара кэпсэтэллэр. Ити баар туох теннисиппиний? Аа, итэҕэл. Суруйааччыларбыт икки союз икки суруйааччы союһа баар дии. Бэйэлэри холбоһоннор отту бииргэ үлэлээтэхтэринэ хайдах буоларый диэбит курдук. Бэйэ-бэйэлэригэр да өсөһөннөр иннилэрин биэрэн диэбэттэр. Биһэннэр оннуктар. Кондаков үөрэҕэ хаама сөп, Дабыл киэнэ хаама сөп. Иин диэн итинник арахсаллар аҕай. Урууна хоруктар биһиэнэ олох хаама үчүгэй былыргынан диэ олох. Иин диэн курдук. Туус туһунан туойуур. Итэҕэрбит дьиэтэ да баччааҥҥа дии. Ити олоҥхо дьиэлэрэ ол иһин итэҕэл дьиэтин оруолун ылыахтаахтар буоллаҕа дии. Саха итэҕэлин киэнин олоҥхо дьиэтэ ол аата буоллаҕына олоҥхо итэҕэл буолар тахсар. Ону научнайдык дакаастаан уже хоруйбуттара, кинигэтэ таххыбыта, бастакы кинигэтэ. Ону олоҥхо тула түмүстэхпитинэ эрэ түмсэбит баһылаах. Ол бары тустуһунан туойа сылдьар дьону бары олоҥхом эрэ мустаҕына мунньара буолуо диэбит курдук. Онно мин барыта на государственном уровне иһин барыта халалыннаҕына кыайтарар дьоммут буолуо бары улуу өһөспүтүгэр бары түнтэн туойа сылдьабыт. Ханна эрэ ким эрэ балаҕана, ханна эрэ ким эрэ балаҕана диэбит курдук да. Биһиэхэ главное уонна. Ол кинилэр киэнэ һымыйа биһиэнэ хаама үчүгэй диэн иһэллэрэ аһаатар. Аатар инник диэбэттэрэ буолуо. Инник диэтэхтэринэ хайдах эрэ киһи уһуйар. Хайаан атын итэҕэли ки тем более сахалар киэнин куһаҕан диэх. Боруобайан тугу ким холоро буддизм итэҕэ оннук куһаҕан диэрэ. Барыта биир быладьыаныта. Аатар атын диэбит курдук. Ол иһин шоура не киирбэт туох ханнык баҕар итэҕэли хайыыбын ылынабын диирдэ. Любая религия, потому что иһин биир барыта биир. Ис хоһооно сүнньэ барыта биир айылҕа сокуона диэн. Ити кимнээх айыллар улахан туохтар. Биһиэнэр үчүгэй диэбэттэр олох. Биһиэнэр кырдьык дьиҥнээх диэбэттэр. Вселенная диэххэ сөп Всевышний диэххэ сөп дии. Биһиэхэ сахаларга улаана үрүҥ аар тойон диэн курдук. Таҥара диэххэ сөп. Ой, наһаа оннук кэпсии-кэпсии олоробун иһи буоллаҕа наһаа оннук бириэмэҕитин биэрэн истэн олороҕут дии Махтанабын. Чааста хас буолла академия иннинэ. Дьэ бу хас балык хаалла? Икки хаалбыт, үс хаалбыт. Маны бүтэрдэхпинэ бүтүө. Оннук. Нормальный киһи этинэ диэбит курдук. Били хайыыллар. Өйдөөбөттөр буолааччы, өйдүү да сатаабаттар. Дьүөсэ вообще ханна эрэ хаччыга иирэн олох ханна эрэ били интернет туоххар барбыт диэн хайыыллар. Ол иһин кэпсэтэ да сатаабаттар иккинаа кырдьыыс. Хаттаҕары көрөллөр истэллэр иһин диэн курдук. Ону ити мааҕын эппитим кэпсиирим хаҕана специфика нашей работы оннук. Дьон өйдүө суохтаах. Барытын ааха өйдөөтүбүт диэбэттэр була киһи барыта. Оннук буотах. Били боксер боксер сирэйгэ бэриллэрин курдук. Это специфика нашей работы. Без этого никак. Боксер холобура чемпион мира буолабын диэн сыаллаах соруктаах боксер төһө да эрэйгэ бэриллэрин тулуйар дии. Кини спецификата оннук. Спорт, спорт көрүҥэ оннук. Сирэйгэ бэриллибэккэ эрэ оннук бокс диэн спорт суох. Биһи үлэбитигэр эмиэ оннук. Итэҕэйбэт итэҕэйбэт киһи тэһуох биһи үлэбит хатаммат диэбит курдук. Ону били аккаас истиэхтэрин куттаналлар дьоннор да өйдүөхтэрэ суоҕа туох эрэ диэхтэрэ дэнник туох эрэ диэтэхтэрэ буолуо диэн итинник биһиэхэ наһаа баар ол баар оттон ону инник өйдүөххэ наада инник диэхтээхтэр диэбит курдук так и должно быть Биһи үлэбит оннук утарылаһыыны кытта утарылаһыыта суох биһи үлэбит сатаммат. Хайаатар да утарылаһар. Ону ол аайы өһүргэнэ-өһүргэнэ олох тиэрэ барбакка эрэ иннин диэки хоруйан баран иһэҕин, баран иһэҕин, баран иһэҕин. Олох били муннукка ханыка мин продукциябын сиэ, академияҕа киир дии-дии ыкпакка түлбэккэ эрэ. Дьоннор иһин биир муударай дьоннор иһин биир рано или поздно өйдүүллэр. Муударай дьоннор өйдүүллэр. Вот, дьэ, балык бөҕөнү ыраастаатым дьэ, почти икки биэдэрэн ыраастаатым. Бэйдиҥэ оһобото, аатырбыт собо. Бу иннинэ атын күөллэргэ түспүттэрэ. Оттон бу бэйдиҥэ киэнэ, ээ, эбэ киэнэ диэн дьэ олох анаан-минээн бэйдиҥэҕэ главное событие года бүгүн буолла. Эбэбит тардыллан, балык бөҕө кэлэн, күөх боллохпут бэристэ диэн да. Дьоро киэһэ буолла. Дьон бары онтон-мантан республика муннугуттан тиийэ кэлэллэр. Бэйдиҥэ муҥхатын кэтииллэр маныыллар аҕай. Бэйдиҥэ оҕотун сиэри. Хасын эмиэ буолар. Табылыннаҕына табылыннаҕына өһүн эмиэ буолуохтаах. Вот. Дьэ итинник хата дьоммун кытта кэпсэтэ-кэпсэтэбин үлэбин бүтэттим. Билигин мантыыбын салапаанныы салапаанныыбын пакеттарга угаммын тоҥоро таһаарыам. Күүлэбит иһэ барыта балык, эт, үчүгэй баай күндү киһи көрбүтүнэн. Болҕомтоҕо тиһин махтал. Көрсүөххэ диэри академияҕа киирээрин. Ээ, туох сиэбэтим диэ. Аа, доруобай буолуохха, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха.